Azul fell-awen, nekk d Ḥmed Zerrugi, teslem i Ṛṛadyu Numidya. Yemma, yemma, zzher-iw yemmut. Yemma, yemma, zzher-iw yemmut. Ay iruḥ i lebḥer yeɣreq. Yemma, yemma, zzher-iw yemmut. Ay iruḥ di lebḥer yeɣreq. Ccah, ccah, iga ṛṛay. Ccah, ccah, iga ṛṛay-iw. 10 snin ur ẓriɣ tamurt. Ccah, ccah, iga ṛṛay-iw. 10 snin ur ẓriɣ tamurt. Yemma, yemma, zzher-iw yemmut, tajmilt yerra Ḥmed Zerrugi i Ɛellawa Zerruqi, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Mass Ḥmed Zerrugi d yiwen unaẓur i yebdan deg useggas n 1990, u tagi i tizlit-is tamezwarut i yecna, i yeqqimen ar ass-a, ur tettmettat ara. Yal mi ara d-nader Ḥmed Zerrugi, ad nemmekti tizlit-agi-nni swayes yerra, nniɣ-d, tajmilt i Mass Ɛellawa Zerruqi, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yuɣal-aɣ-d Ḥmed Zerrugi ilindi s yiwet tesfift tamaynut yesɛan tmanya tezlatin, tasfift umi isemma Tamɛict Bninen, ara neɛreḍ ad nesɛeddi ass-agi di Radyu Numidya. Ḥmed Zerrugi d yiwen i d-yekkren di Mirabeau, i iḥemmlen idles-ines, i iḥemmlen tajaddit, i iqeblen ancad n usadrar n Numidya. S tumert ara t-id-nemmager ass-agi, tameddit-agi, deg uḥric-nneɣ inebgi n Numidya. Nessaram-awen ad tekksem lxiq yid-neɣ, neḍmeɛ aṭas deg-wen ara d-yessiwlen i wakken ad tissinem yid-neɣ, ma yella ur tessinem ara. Wid i t-icedhan, cedhan ṣṣut-is, bɣan ad d-mmeslayen yid-s, ad s-fken tuttriwin daɣenni. Aql-aɣ dagi, tzemrem ad aɣ-d-tessiwlem s ttawil n Skype ar Radyu Numidya. Aql-aɣ ihi i tikkelt nniḍen, nemlal-d akkagi yid-wen d unaẓur am akken i d-zewreɣ, Dda Ḥmed Zerrugi, ad k-iniɣ azul, anṣuf yes-k ar usadrar n Numidya. Azul a Sonia, azul merra wid i d-isḥessisen, iɣriben-nneɣ akken ma llan, ad sen-iniɣ azul merra fell-awen. Akken i ɣ-tcedham, ncedha-ken. S lferḥ d ameqqran quand même, mi akken ad d-nemlal, xerṣum ya le moyen-agi n, isem-is le Skype, technologie-agi, wakken ad nemlal akkit, ad nehder bum gar-aneɣ, ad nebḍu taɛkumt i icerken akkit. Donc, j'espère ad nesɛeddi taswiɛt lɛali. U ḍemɛeɣ akkit ad iliɣ fessuseɣ fell-awen akken ma tellam. Tanemmirt, tanemmirt-ik. Di tazwara, bɣiɣ ad aɣ-d-tiniḍ amek tettiliḍ, acḥal iseggasen ayagi ɣef ṣṣut-ik. Aṭas n widak, tid i k-iḥemmlen, i ifuden ad ẓren anda yuɣal Ḥmed Zerrugi, anda i d-yeggra, ass-agi d tagnit, i wakken ad aɣ-d-tefkeḍ ugar n yisallen, akka. Très bien, très bien, Sonia. Merci. Tanemmirt. De toute façon, nekkni tura fiḥel ma nɛawed, isem-is, amek i ttɛicen Izzayriyen akken ma nella, en particulier Leqbayel akkit. Donc, aql-aɣ di Lezzayer, nettɛic akken ayen umi nezmer kan, tura nuɣ tanumi. Akka, tranquille kan, nekkni d wigad n yiḍelli, wigad n wass-agi, wigad uzekka. Voilà. Tanemmirt. Di tazwara, ma ulac uɣilif, nebɣa ad nẓer anwi d Ḥmed Zerrugi, ilmend imi teẓriḍ tura s ttawil n l'internet aṭas n yilmeẓyen i ikeččmen ama les cybercafés, ama anda nniḍen, i wakken ad d-slen i Radio Numidya. Ahat tikkelt tamezwarut ara k-d-slen, ladɣa ilmeẓyen-agi-nni i d-yukin neɣ i d-ilulen mbeɛd iseggasen n 90. Atan ihi asawaḍ ar ɣur-k, ad aɣ-d-tiniḍ anwa keččini, melmi tluleḍ, anda i tettidireḍ, am wakken i nxeddem yakk inaẓuren. Ah, très bien, bien sûr, s lferḥ d ameqqran, l'auditeur, neɣ l'auditrice, neɣ les fans, neɣ akken i ɣ-yettḥessisen, neɣ i iḥemmlen ccna n teqbaylit en général. Ḥmed Zerrugi d isem-iw, le vrai nom et le vrai prénom. Donc le prénom, c'est Ahmed. Le vrai nom de famille, c'est Zerrougi. Nekkini zdiɣ di Bunab, de côté kan Mirabeau. Donc, xwali Tedmayt. Voilà, luleɣ le 25 janvier 1960. Ça fait 51 ans di leɛmer-iw. Allah ibarek. Ibarek fik. Voilà, zewǧeɣ, sɛiɣ yelli, voilà, acu yellan, tura ma llan kra iseqsiyen i d-ttuɣ neɣ acu, llan wid ad d-iseqsin. Je suis prêt à répondre, y a pas de problème. Ilaq ad d-nini d akken Ḥmed Zerrugi ur s-yettili ara i Ɛellawa Zerruqi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, mačči kif kif isem-nwen, maca keččini asmi tebdiḍ deg unnar-agi n ccna, tizlit tamezwarut i tecniḍ Yemma yemma zzher-iw yemmut. Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ acuɣer tizlit-agi i textareḍ beddat, u ayɣer, imi tebdiḍ akkagini amecwar neɣ abrid-inek n ccna, ur tefrineḍ ara ayen nniḍen ad tebduḍ yes, ilmend imi tagi d tizlit i k-yerran akkagi mechuret, ma nezmer ad d-nini akka, tagi swayes i tettwassneḍ aṭas. D ṣṣeḥ, Sonia, weltma Sonia. Donc, nekk ad d-iniɣ kan, c'est un pur hasard, isem-is i d-yefka, isem-iw yettemcabi cwiṭ deg Zerruq Ɛellawa. Xaṭer llan kra qqaren-as Zerruq Ɛellawa, llan qqaren-as Zerruq Ɛellawa. Ur ẓriɣ ara amek, nekkini ur ẓriɣ ara amek i s-ssawalen, le vrai nom de famille-nnes, ur ẓriɣ ara isem-is. Donc, pour la chanson, nekk zemreɣ ad d-iniɣ cwiya d aceɛbist. Ad d-iniɣ d aceɛbist, xeddmeɣ, ḥemmleɣ cceɛbi. Donc, timeɣriwin, mi la xeddmeɣ timeɣriwin zik, xeddmeɣ-tt, ça m'a marqué. À chaque fois ad tt-xedmeɣ, il y a plein de gens, plein de gens i yettxemmen, enfin, qui m'admirent, qui admiraient la façon s tt-xeddmeɣ, soit le vocal neɣ l'instrument. Donc, il y a plein de gens i xeddmeɣ-tt daɣen seg wul-inu. Entre-temps, bɣiɣ ad d-iniɣ kan lḥaǧa, je n'ai pas triché deg la chanson-agi. Enfin, je triche pas partout. Xaṭer lukan win iɛawden une chanson n baba, il triche pour une raison ou pour une autre, ur tetteffeɣ-d ara akken i yebɣa le public. Donc, xedmeɣ, nekkini ur d-ttbaneɣ ara deg wayen i yexdem Zerruq Ɛellawa. Ayen i yexdem Zerruq Ɛellawa, fell-as yeɛfu yerḥem, d aṭas, d'ailleurs, nekk ur ḥemmleɣ ara ad d-iniɣ c'est un chanteur kabyle, ad d-iniɣ c'est un chanteur algérien, africain. Vraiment, donc c'est tellement c'est grand, nekkini acu ad d-baneɣ zdat-s, ulac maḍi. Vraiment, ulac maḍi, ulac maḍi. Donc, ma seule satisfaction, c'est que le public a accepté mon hommage, l'hommage que i xedmeɣ. Donc, ça m'a fait plus, ça m'a donné plus de joie intérieure, voilà le succès i yexdem la cassette. Donc, du moment que les gens, ils ont accepté l'hommage, ils l'ont accepté akken iwata lḥal, qeblen-t seg wul yeṣfan et tout. Je suis très content. C'est ma satisfaction tameqqrant maḍi maḍi. Tanemmirt. Nezmer ad nini d akken Ɛlawa Zerruqi d yiwen gar icennayen i telliḍ tḥemmleḍ, daymi txemmeḍ i wakken ad d-tɛiwdeḍ i tezlit-agi, neɣ ilmend am akka d-tenniḍ seg linna timeɣriwin i txeddmeḍ, anda i d-ssuturen medden, twalaḍ teffeɣ-d akken ilaq di tmeɣra, tenniḍ-as ad s-ɛiwdeɣ, acuɣer ala? Wellah, ar am-d-iniɣ tidet, a Sonia, c'était un pur hasard. Mais j'étais pas très, très motivé de la reprendre. Xaṭer imir mi lliɣ meqbel ad xedmeɣ la cassette-agi, balak llan wid i yeẓran, llan wid ur neẓri ara, xedmeɣ deg terbaɛt n Ugraw, Agraw. Donc xedmeɣ deg ujmaɛ Agraw, donc j'étais comme soliste deg terbaɛt n Ugraw, xedmeɣ quand même presque 3 ans akkenni. Donc l'occasion m'a été donnée, isem-is, nruḥ à France en 89-nni pour enregistrer une cassette i ujmaɛ. Et j'ai sauté sur l'occasion akked Omar Akfadou, du moment que c'était lui l'éditeur n ujmaɛ Agraw. Dinna nemlal di Fransa, nqeṣṣer ciṭuḥ akkagini, il a pris le risque de me prendre en charge. Nekk ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ Omar, ur tettuɣ ara lxir-is. Donc c'était grâce à lui, isem-is, i xedmeɣ, i seǧǧleɣ la cassette-nni, même en 91, mais voilà, c'est lui qui m'a pris en charge en même temps. Donc hada cwiya, isem-is, xtareɣ-d des chansons akkenni, à la va-vite akkenni di Fransa, xedmeɣ-tt, am-d-iniɣ tidet. Lukan win yeslen mliḥ i la cassette-nni, ad tesleḍ i lehta deg-s, tellement j'étais très fatigué. Voilà, mais quand même, leɛtab yeffeɣ tafat. Tafat. D ayen yelhan, keččini, si 1990, anda i d-teffeɣ tezlit-agi, neɣ tesfift-ik tamezwarut, ɣer aseggas-agi, acḥal n tesfifin uɣur tessawḍeḍ? Normalement, waḥed sept akkenni, waḥed sebɛa akkenni. Xaṭer juste après xedmeɣ-d yiwet akken 91, mbeɛd 93 xedmeɣ yiwet i Muḥ Buzyani, dagi di Lezzayer. Mbeɛd, mi akken yebda ṭṭrad-nni akk di Lezzayer, akka teẓriḍ amek yiwen lmural-nnes ur yerkid ara, ur tesɛuḍ ara, même pas, ulac la timeɣriwin, la les galas et tout. Donc, nexdem-d des cassettes, ruḥent akken ɛeddant di tili kan akken, ulac wi s-tt-yeslan. C'est bien dommage. Tura, je vais reprendre même des chansons i xedmeɣ akkenni di lawan-nni i iɛeddan akkenni sous silence. Je vais essayer de prendre à chaque fois, xedmeɣ pour le public quand même. I wakken ad t-id-yemmekti, pour les faire connaître au public, parce que, am-d-iniɣ tidet, ur ttwassnent ara mliḥ, xaṭer deg ṭṭrad-nni, ẓriḍ amek, isem-is, amennuɣ-nni yekkren dagi di Lezzayer, donc lɣaci ur sɛin ara, isem-is, ul i wakken ad aɣen les cassettes, neɣ ad ḥessen akka, neɣ acu, mis à part quelques-uns kan akka, yerna c'est des promotions, neɣ acu. Donc, tura, je suis prêt à reprendre à chaque fois deux, trois chansons, neɣ acu, deg. Je vais les, c'est comme une nouveauté, voilà. Akkagi. Voilà. Tanemmirt. Keččini, nniɣ-d aṭas-agi ur d-iban ara ṣṣut-ik, ɣas txeddmeḍ timeɣriwin ur nsell ara yes-sent, bɣiɣ ad ẓreɣ d acu ssebba n wayagi. Acu i yettaǧǧan anaẓur ad iɣab? Am-d-iniɣ tidet, ẓriḍ amek, fiḥel, ulac Azzayri ur neẓri ara amek i tleḥḥu Lezzayer-agi. Tfehmeḍ, surtout nekkni dagi di Tizi Uzzu, am-d-iniɣ tidet, c'est une jungle. Yani, ṣaḥ, c'est-à-dire, sɛeddayen, ils favorisent certains au détriment des artistes-nni valables. Tfehmeḍ, donc, bac ad d-fken i wakken l'artiste-nni il tient le coup. On l'oublie, on préfère passer yiwen kan akka, kan akka xfifan, kan akka ad iɛeddin, ixdem nekk wissen akka, wala sɛeddin quelqu'un de valable. Même di Remḍan, on m'a jamais appelé. Donc, am-d-iniɣ tidet, nekkini ur zmireɣ ad ruḥeɣ ad ḥelleɣ yiwen, ad s-iniɣ sɛeddi-d i leɛnaya-k neɣ acu. Taqbaylit-agi ur tt-sɛiɣ ara. Tura win, ruḥeɣ à la maison de culture de Tizi Ouzou, par exemple, il y a waḥed deux, trois ans de ça, chaque année, on m'a demandé mon numéro de téléphone, j'ai laissé mon numéro de téléphone, on m'a jamais appelé. Akkagi. Mais ur ttruḥuɣ ara s-iniɣ acimi. Ugin ad ssiwlen, ur d-ssawalen ara, et ben, tant pis pour moi, et ils ont pénalisé quand même quelque part le public. Nɛam, meɛna keččini, ɛla ḥsab-ik, d acu i yezmer ad t-yexdem unaẓur i wakken ad yaweḍ, wa ad yessaweḍ tiɣri-ines i wid i t-iḥemmlen? Icbeḥ Rebbi, ilaq ad tekkes leḥya-agi. Il faut taper, ilaq ad yiwen ad iruḥ ad irẓ tawwurt, ad iẓdem akka. Mais mačči d ṣṣifa ufennan tagi. Tfehmeḍ? Mais ma iḥettem lḥal, xaṭer il y a que l'artiste lui-même qui sait, c'est-à-dire, nekk ma ttmagreɣ lɛibad izegrin di lǧanaza, il y a des gens qui m'ont accosté, ad d-iniɣ tidet, j'ai senti belli il y a des gens i iḥemmlen toujours, isem-is, ccna abaḥan, ccna yelhan et tout. Il y a des gens qui qqaren-iyi ma yella wejdid. Nutni, ils savent pas belli, Allah ɣaleb, mačči d ajdid i yettilin ara, mačči d lḥaǧa ur bɣiɣ ara, mais on est quelque part, isem-is, bloqué par des gens qui ne méritent même pas d'ilin di le circuit de la chanson. Akkagi. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, qqim yid-neɣ, Kamal, ur ẓriɣ ara ma yella tecfiḍ fell-as, Ḥmed, d yiwen umekfadu, d l'animateur la chaîne 2 zik-nni. Atan yid-neɣ srid si Fransa, ad as-iniɣ azul, ula d netta yebɣa akkagi ad d-yemmeslay cwiṭ yid-k. Azul, ɛeslama-k a Kamal. Azul a Sonia, tsellem-iyi-d? Ad k-d-nsell, amek tettiliḍ? Labas, lxir, mreḥba ibgi inem Ḥmed Zerrugi, c'est ça? Anɛam, yemma, yemma, zzher-iw yemmut. Wallahi lɛaḍim, ma yecfa, ma yecfa, atan ɛeddan 10 snin ayagi ttaxreɣ di radyu teqbaylit. Ma yecfa Ḥmed Zerrugi, sɛeddayeɣ-d aṭas taɣect-agi. Anɛam. Sɛeddayeɣ-tt-id dinna u tessutureḍ-tt-id dagi. Oui, oui, dernièrement ssutreɣ-tt-id parce que atan tura ɛeddan swaswa 10 snin di lɣerba. La chanson-nni, mi ara s-sleɣ, d ayen i ɛaceɣ irkelli. Akkagi, ad s-tiniḍ tura tt-id-yecna, mačči zik-nni. S tidet. D ayen i d-qqareɣ, zik-nni ma s-nsell i tezlatin yecban tagi-nni, ur necliɛ ara, nettɛedday-d kan akka, bla ma nfaq-as-d, maca deg wasmi d-newweḍ ɣer yinig, nḥulfa s waṭas i wayen i d-yeqqar. Daɣen ad s-iniɣ i Ḥmed Zerrugi, azul fell-ak tamezwarut. Azul a gma Kamal, azul. Ṣaḥit. Tis snat, yeɛni, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, llan kra icennayen. Semmeḥ-iyi ɛla kulli ḥal, nekkini d abelheddar, ayen i yellan deg wul-iw qqareɣ-t-id. Ulac uɣilif. Tura keččini, kečč teẓriḍ, medden akk ẓran belli tewwiḍ-tt-id sɣur Ɛellawa Zerruqi, fell-as yeɛfu Rebbi. Heureusement. Oui. Ɛellawa Zerruqi, yeɛni, il l'a bien chanté, yecna-tt akken ilaq. Lameɛna keččini s la voix-inek, ayen akken i qqaren s trumit, txedmeḍ-as l'arrangement, tu l'as arrangé. Tuɣaleḍ teḥyiḍ-tt-id. Ibeddel-as akken ilaq. Llan wiyaḍ, par exemple, ad yi-tsemḥeḍ, ad ɛiwden i taɣect n Lḥesnawi, neɣ n Lɛenqa, neɣ n inaẓuren-agi iqdimen irkelli ɣ-izwaren. Lameɛna ur tt-id-yettawi ara, bac ad tt-id-yawi am netta d lmuḥal. Lameɛna meqqar ad d-yesnulfu ciṭuḥ, yeɛni akken i qqaren s teqbaylit taqurant qqaren-as d aleqqem ara tt-ileqqem. Yeɛni, teẓriḍ ṭṭejra, mi ara tili tettak-d les fruits, mi ara tt-tleqmeḍ ad d-tefk akter. Akken, yeɛni, i ttwaliɣ Ḥmed Zerrugi-agi, u ḥemmleɣ, mačči kan netta, mačči kan d taɣect-agi i yesɛa, lameɛna tagi d yiwet taɣect, franchement, yeɛni, mi ara s-sleɣ, acu am d-iniɣ, thedder deg umkan-iw. Tettmeslay deg umkan-iw. Llant aṭas n tezlatin nniḍen, ad s-fkeɣ awal ad k-d-yerr ameslay, sin akken ad d-nesɛeddi yiwet tezlit, ad ɣ-d-tiniḍ a Kamal ma yella tecfiḍ-as ula d tinna. Maɛlic. Ok. Donc, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Kamal. Merci quand même pour le commentaire que txedmeḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Je suis vraiment touché. Ad k-d-iniɣ, mačči nekk i s-yerran l'hommage i Zerruq Ɛlawa, d kunwi daɣen. Même kunwi txedmem-as l'hommage. Parce que teddam-d yid-i, donc weḥd-i, acu ad yexdem Ḥmed Zerrugi neɣ walu, nekkini zdat-neɣ, zwareɣ-d awal zdat n Zerruq Ɛlawa, neɣ les maîtres de la chanson algérienne, parce que ḥemmleɣ ad d-iniɣ chanteur, les chanteurs kabyles, parce que ccɣel am akken ad ten-rreɣ dans un ghetto. Ttwaɛezlen. Donc, c'est des chanteurs africains, c'est des chanteurs de valeur, c'est des chanteurs algériens, c'est des monuments de la chanson algérienne. Akka ḥemmleɣ ad hedreɣ nekkini, ur ḥemmleɣ ara ad d-iniɣ chanteur kabyle, parce que ma yella kabyle d amecṭuḥ kan akka. Nekkini, j'ai pris le risque, parce que bac ad tɛawdeḍ une, isem-is, un tube, isem-is, de la grandeur de l'artiste, de Zerruq Ɛlawa neɣ acu, c'est vraiment un risque. Parce que lukan ur tt-id-txedmeḍ ara akken ur tt-iqebbel ara le public, ulac, c'est-à-dire, yexṣer kullec. Ah oui. Donc, balak sɛiɣ ciṭuḥ n zzher neɣ acu. En même temps, je remercie beaucoup les gens. i d-iketben di lweqt-nni, i d-mazal teqriben ar ass-agi. On m'a toujours remercié, même de la télévision, dagi di Lezzayer, mi d-ɛeddaɣ yis. Il y a plein de gens qui m'ont encouragé. Ass-nni, ad wen-ibarek Rebbi mliḥ mliḥ. C'est gentil. Akka am kunwi daɣen, am Sonia, keččini Kamal, wiyaḍ ad d-issiwlen acu. Ass-nni daɣen, c'est grâce à vous aussi, mi Aḥmed Zerruqi. Anɛam a Kamal a gma. Nɛam, daymen, keččini, semḥ-iyi, lameɛna, n wansi-k di tmurt? Nekkini, akken s Dali Bunaben, Mirabeau, d'origine Mirabeau. Xyar nnas, xyar nnas. Akka, Rebbi. Xyar nnas. Ad k-d-rnuɣ kan yiwen wawal ɣef Ḥmed, ɣef Ɛellawa Zerruqi, fell-as yeɛfu Rebbi. Yerbeḥ. Isem-is, tella yiwet l'association deg Uqbu. Ur ẓriɣ ma tesleḍ yes. L'étoile d'Aqbu, Itri n Uqbu. L'association-agi texdem-as yiwen l'hommage i Ɛellawa Zerruqi, ad t-yerḥem Rebbi. Aṭas aya, ad zemreɣ ad k-d-iniɣ di la fin, gar 1999 yakk d 2000. Swaswa 10 snin aya. Dɣa ttsellimeɣ ɣef wid, nekkini ḥeḍreɣ dinna, xedmeɣ yid-sen, ruḥeɣ ɣer Weqbu, xedmeɣ des envois i la chaîne 2, xedmeɣ l'hommage i Crifa, la chanteuse Crifa. Ma lameɛna nekkini, acu sliɣ di rradyu ami s-xedmen l'hommage i Ɛellawa Zerruqi. Teẓriḍ, ssawḍen ami wwin-d même abernus, netta zik yettlusu abernus. Ruḥen ami d taddart anda i ilul, iba ufan-d abernus-is deg yexxamen-nni iqdimen, ǧwayeh-nni, la petite Kabylie. Ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ exactement isem-is le village-nni, dɣa la, isem-is le président de l'association-nni, ami tt-id-yenna ccerwa, c'est-à-dire, yeɛni, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, c'est des jeunes i yettnadin ɣef yidles akken ilaq. Xedmen-as un hommage i Ɛellawa Zerruqi. Ur teẓriḍ, la voix-ines daɣen-nni ur txuṣṣ ara Ɛellawa Zerruqi. Surtout la chanson-nni, a tasekkurt. A tasekkurt daɣen-nni. Aṭas i yellan, ɛla kulli ḥal. Tella tagi, zzher-iw yeɣli, tella a tasekkurt, aṭas i yellan. Dɣa, ad d-rnuɣ kan ciṭuḥ n lmelḥ i umeslay-agi-inek i yelhan aṭas. Ɣef l'association-agi, ncallah mazal-itt ar tura, Étoile d'Aqbu. U ttsellimeɣ fell-asen aṭas, aṭas, ma yella sellen di ttawil-agi n l'internet. U yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d ayen zemreɣ ad d-iniɣ, a Ḥmed Zerruqi. Tanemmirt. Tura ad nsel i yiwet tezlit, ur ẓriɣ ara ma tt-id-tɛeqlem neɣ xaṭi. Ḥmed, ma ulac uɣilif, ad yi-d-hedreḍ ciṭuḥ ɣef tezlit-agi uqbel ad d-nsel Wi m-yeḥkan uḍneɣ. Aha kan, seḍseɣ-d cwiṭ yid-k. Am d-iniɣ, sans diminuer isem-is les valeurs des chansons xedmeɣ akk. C'est la chanson, am d-iniɣ, la plus demandée. Mlaleɣ-d wid i d-yennan, enfin, ama d tiḥdayin, ama d igerdan, acu, enfin, c'est des hommes, acu. Mlaleɣ-d wid i d-yennan, nesqacer taɣect-nni, zzher-iw yemmut. Tfehmeḍ? Mlaleɣ-d wid i d-yennan, a weddi, bon, nḥemmel-itt, mais tagi Wi m-yeḥkan uḍneɣ, même des générations-agi, enfin, deuxième génération-agi d-iɛeddan akka-gini, ar ass-a qqaren-iyi-d belli c'est une chanson extraordinaire. S tidet, d taqdimt, meɛna mazal tleḥḥu. Oui, tleḥḥu mliḥ. Nniɣ-am-d, il y a des jeunes 20 ans, 22 ans, acḥal di leɛmer-is la chanson xedmeɣ en 89. Anɛam. Donc, à peu près 22 ans. Tfehmeḍ? Mais il y a des gens, des jeunes i tt-id-ileḥqen. C'est une chanson, nniɣ-am-d, mlaleɣ-d wid i d-yennan, tinna zzher-iw yemmut, dayen, tekkes-as amkan-is. Atan ihi, tekkes-as amkan-is, sans diminuer, parce que llan wigad ad d-inin zzher-iw yemmut, ttagaden. Akka, c'est un sentiment i yesɛa lɛebd, c'est comme ça. Meɛna ilaq ad d-nini d akken i tagi-inek, tinna zzher-iw yemmut, d tajmilt i terriḍ. Oui, c'est un hommage. Mačči kif kif. Mi ara nwali yiwen yecna tizlatin-is akked win ara yecnun tizlatin n wiyaḍ, mačči kif kif. Tagi, mi ara tesleḍ, tesban-ik-id neɣ tesbeggen-ik-id belli d kečč i d Ḥmed Zerrugi. C'est vrai, mais il y a autre chose daɣen. Tella lḥaǧa nniḍen, c'est-à-dire, bnadem, sur le plan sentimental, il se reconnaît. Nɛam. Tfehmeḍ, ad yeɛqel iman-is d acu i yella. Xaṭer, xas malgré tout, des chanteurs-agi, wigi ixeddmen akka la chanson, isem-is, folklorique, akka, mais ttafen iman-nsen deg la chanson-nni kan, la vraie chanson-nni. Tfehmeḍ? Mačči c'est pas des mots kan akka, mačči d tayri kan akka. C'est une expression profonde. Yeɛni, tidet am d-iniɣ, mi tt-xedmeɣ, wala nekkini j'avais un grand problème sentimental, ulac wa yeffren ɣef annect-agi. Tfehmeḍ? D taɣect i d-ilulen deg terwiḥt-iw. Tfehmeḍ? Donc, mi tt-xedmeɣ, xedmeɣ-tt aussi avec un grand sérieux. Voilà. Anɛam. Atan ihi ad nesteɛfu ciṭuḥ seg umeslay, ad nsel i tezlit-agi, ad k-tt-buddeɣ i keččini Kamal, yakk widak tidak i iḥemmlen Ḥmed Zerrugi, i Lila i d-yuran Si Mirabeau, ad d-qqar ur d-qqar ara d Ḥmed Zerrugi i yellan srid, ad s-iniɣ d netta, ama kemmini, ama yakk wid i iḥemmlen Ḥmed Zerrugi, tzemrem ad s-d-tessiwlem, ad s-tefkem tuttriwin, neɣ ma ur tewɛim ara ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tarum, dagini nekkni ad nessiweḍ tuttriwin-nwen srid. Ad nsel i tezlit-agi, u ad nuɣal ɣer ɣur-wen. Merci, sami lxaṭer. D win ḥkan uḍneɣ, muḥal ad ḥluɣ. Aql-i la mzeḥḥaɣ, s tayri ma rennuɣ. Win ḥkan uḍneɣ, muḥal ad ḥluɣ. Aql-i la mzeḥḥaɣ, s tayri ma rennuɣ. S nnif tayri ttwaṭṭfeɣ, ur ttbeddleɣ abrid-iw, fell-i tan ur d-ccleɣ, ay ḥazen temẓi-w. S nnif tayri ttwaṭṭfeɣ, ur ttbeddleɣ abrid-iw, fell-i tan ur d-ccleɣ, ay ḥazen temẓi-w. Tamɣart ad qqleɣ, ad yeknu lqedd-iw. Ma ṭṭfen-d ur d-ccleɣ, tizga n warraw-iw, tamɣart ad qqleɣ, ad yeknu lqedd-iw. Ma ṭṭfen-d ur d-ccleɣ, tizga n warraw-iw, i meḥkan ḍleɣ. Xas lǧehd ur t-sɛiɣ, xas yekmec udem-iw, ɣur-m ad sɛekseɣ, xas ineqqes yiẓri-w, xas lǧehd ur t-sɛiɣ, xas yekmec udem-iw, ɣur-m ad sɛekseɣ, xas ineqqes yiẓri-w, mazal-iyi ḍemɛeɣ, tayri-m di ccib-iw. Aḥlil anda wwḍeɣ, nekkini d wul-iw, mazal-iyi ḍemɛeɣ, tayri-m di ccib-iw. Aḥlil anda wwḍeɣ, nekkini d wul-iw, i meḥkan ḍneɣ. Radio Numidya. Deg usmahal-ak i ttnaɣ, yettdufu ṛṛuḥ-iw, qbel akken ad k-sseqfeɣ, jemɛeɣ-d leɛqel-iw. Deg usmahal-ak i ttnaɣ, yettdufu ṛṛuḥ-iw, qbel akken ad k-sseqfeɣ, jemɛeɣ-d leɛqel-iw. S Ṛebbi i cehdeɣ, yesteɣfer wul-iw. Mi kfiɣ zzezleɣ, isem-im af iles-iw, s Ṛebbi i cehdeɣ, yesteɣfer wul-iw. Mi kfiɣ zzezleɣ, isem-im af iles-iw, i meḥkan uḍneɣ, muḥal ad ḥluɣ. Aql-i la mzeḥḥaɣ, s tayri ma rennuɣ, i meḥkan uḍneɣ, muḥal ad ḥluɣ. Aql-i la mzeḥḥaɣ, s tayri ma rennuɣ, i meḥkan uḍneɣ. Kan uḍneɣ, nesla-yas-d sɣur Ḥmed Zerrugi, inebgi-nneɣ n tmeddit-agi, srid di Radio Numidya. Aql-aɣ nettkemmil yid-wen s tuttriwin lakked d umeslay i d-newwi lakked Ḥmed Zerrugi, tikkelt nniḍen lɛeslama-k. Yesselmek a Sonia, merci quand même. Franchement, je suis très ému. Smektaɣ-k-id di teqdimin-nni d waqila nekkini tagi ttuɣ-tt yakk. Non, xaṭi. Bɣiɣ ad k-d-fkeɣ yiwet tuttra, nekkni Radio Numidya tebda di 2005. Allah ibarek, s-iseɣzef Rebbi di leɛmer. Tanemmirt-ik, meɛna asenfi nebda ulac Ḥmed Zerrugi di l'internet. Almi d aseggas-agi i bdant tezlatin-ik ttawḍent ɣer YouTube d wayen nniḍen. D acu ssebba n waya? Wellah, ma ḥsiɣ am d-iniɣ tidet, asmi kecmeɣ ɣer l'internet u ṭṭapaɣ isem-iw, ufiɣ un certain Barudi i ixedmen tin Aẓaru yemmut, d Arezqi, Arezqi Barudi i ixeddmen la batterie. Wellah, ma ẓriɣ ma d netta neɣ aha, d netta, un certain Barudi kan, ur ẓriɣ ara. Mais de toute façon, j'ai eu l'honneur, j'ai travaillé avec lui. Arezqi Barudi, c'est quelqu'un que, am d-iniɣ, ssneɣ-t mliḥ, ur t-ssneɣ ara mliḥ, mais ssneɣ, nexdem akken isem-is deg ugraw, netta Rabeḥ Xalfa et tout. Donc j'ai côtoyé quand même des grands musiciens, c'est un grand percussionniste, Arezqi Barudi. Donc, ma yella d netta i tt-ixedmen, aql-ikem tefkiḍ-iyi-d l'information iṣeḥḥan. D netta i tt-id-yerran, yerra-d yakk icennayen ukud yexdem, yexdem tizlatin-nsen. De toute façon, netta mačči ikudi i yexdem tagi n Ẓaru yemmut, i yexdem ikudi d yiwen ucennay, yexdem ikudi Derbuka Ben Dayra, d yiwen ucennay i ḥemmleɣ aṭas. D'ailleurs, je l'ai eu, umayen-agi sur Facebook, wagi d Azwaw Usaɛdi, à qui je passe un grand bonjour. Yegman, bon, mačči d Kamal, mais bon, même Kamal, mais d Azwaw Usaɛdi i yexdem ikudi Derbuka. Ikudi Ben Dayra et tout. À chaque fois ttruḥuɣ ɣer Fransa, d netta i ixeddmen ikudi la percussion. Mais Barudi, par contre, nexdem des galas dagi, isem-is, di Lezzayer. Asmi lliɣ xeddmeɣ deg Bujemɛa Gala. À qui je passe le bonjour aussi. Akka, akka. Tanemmirt. Tuɣaleḍ-d, nniɣ-d, ilindi s tesfift Tamɛict bninen. Nekkni nebɣa, ulac uɣilif, ad aɣ-d-temmeslay ciṭuḥ ɣef tesfift-agi, ɣef tezlatin yellan deg-s, lakked isentlen neɣ les thèmes i d-tewwiḍ di tezlatin-agi neɣ di tesfift-ik. Oui, c'est une chanson i xedmeɣ, elle est un peu nostalgique, teẓriḍ amek bnadem yettɛici yiwen lweqt, akken ma afennan yettɛici s terwiḥt-is. Tfehmeḍ? Yettqir tarwiḥt-is anda akken i yebɛed lḥal, donc ruḥeɣ anda yebɛed lḥal mliḥ, mliḥ, ɛaceɣ un moment akken icebḥen, zik-nni, teẓriḍ amek iɣeẓrawen, tafsut d tafsut, ccetwa d ccetwa, anebdu d anebdu, lexrif d lexrif. Donc kul ma yili lweqt, bnadem yettɛici-t. Donc mmektaɣ-d akk ma nexdem akken, isem-is, lkanun, mi nekkes akken lmal, mi d-ttagmen aman, j'ai imaginé un peu la scène, certainement, lɛebd yettɛici ara weḥd-s, avec sa bien-aimée, neɣ yezmer ad tili lḥal d yemma-s, neɣ d, tfehmeḍ amek kul yiwen d amek i yettwali, parce que nɛac akk deg yimawlan-nneɣ, amek nettwali amek i ttagmen s ucmux, si tala, aman isemḍit, ulac les moyens, ulac frigidaire, ulac télévision, akk d baqi, nɛac akken, c'est des moments extraordinaires. Tfehmeḍ amek? Hada acu yellan. Donc xedmeɣ-d un petit résumé akk, annect-agi xedmeɣ-tt d taɣect, normalement teffeɣ-d telha, parce que xedmeɣ-tt la télévision dagi di Lezzayer, en live akkenni, s la guitare akken deg Crif Mɛemmri, et à qui je passe bonjour aussi. Aṭas n lɣaci, aṭas n lɣaci ma d-ḥebsen di berra, qqaren-iyi-d belli que c'est trop fort. C'est une chanson zeddiget mliḥ, mliḥ, tu peux écouter en famille, tu peux écouter, c'est-à-dire, tu peux vivre, on peut vivre, c'est les moments-nni deg la chanson. Voilà. Akkagi, tanemmirt. Atan yerna-d ɣer ɣur-neɣ umedyaz, umyaru Yeḥya Yanas. Netta aṭas n yisefra, aṭas n yisentlen akkagi i yexdem. Atan gar-aneɣ tameddit-agi i wakken ad ak-d-yefk ula d netta tuttriwin srid, wa d-yini daɣen tamuɣli-s ɣef ccna, ɣef yiḍrisen d wayen i tcennuḍ merra. Yeḥya, azul. Azul fell-awen dinna. Azul, anṣuf yes-k. Anṣuf. Anɛam, atan gar-aneɣ Mass Ḥmed Zerrugi. Nniɣ ayetma Ḥmed, am akken ma imsebdiden akk akken merra, akken ma tellam akk dinna, azul d ameqqran fell-awen. Tanemmirt-ik. Azul a Yeḥya. Azul. Atan nessaweḍ ar ɣur-k. Tamezwarut i gma Ḥmed. Iḍelli d-uɣeɣ aḍebsi-nni-inek, asidi-nni-inek aneggaru, umi tsemmaḍ Tamɛict Bninen. Yerbeḥ. Ma nniɣ-ak, toute la journée d netta i d as-selleɣ. Akka ad ẓreḍ a gma, merci. Tamezwarut, tamedyazt igerrzen aṭas, aṭas. Dɣa beɛda tizlit. Ayen yeɛnan tizlit akked tamedyazt d ayen igerrzen aṭas, aṭas. Nekkini s timmad-iw, nekk akka, ahan akken teẓra weltma-tneɣ Sonia, nekk s timmad-iw d amedyaz, d aselmad. Allah ibarek. D aselmad, u d amedyaz, u d amyaru. Poète, enseignant, écrivain de langue et culture amazigh. Tmaziɣt, aha. Allah ibarek. U teẓriḍ belli xedmeɣ azal n 600 isefra n teqbaylit inu. 600 isefra, d amedyaz i lliɣ nekkini, mkul tameddit sɛiɣ yiwen neɣ sin isefra. Akka. Alors, gar 600 isefra-agi, teẓriḍ belli 370. 370 xedmeɣ-ten spécialement pour la chanson kabyle. Nekkini s timmad-iw ttmuquleɣ ad xedmeɣ, neɣ ad xedmeɣ, ou bien composer des poèmes pour des chanteurs, des chanteuses kabyles. Et parmi ces 600 isefra, 370 destinés pour la chanson. Donc, des chanteurs professionnels, i wakken ad sen-nefk, mačči win iḥesnen nekkini, ɣas Kemmel awal-ik, ad d-nsel. Oui, oui, d acu i bɣiɣ ad s-d-iniɣ i gma-tneɣ Ḥmed. S'il est intéressé par la poésie-inu, y a pas de problème, ad ttɣenni i gma-tneɣ Ḥmed. Yeɛǧeb-iyi, aṭas ma d isefra. Ma yebɣa isefra-nni, y a pas de problème. Ɣas aṭas, aṭas. Bɣiɣ tamedyazt. Tanemmirt-ik, atan wawal ar ɣur-k, a Ḥmed. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Yeḥya, ya, c'est ça, akka. Anɛam. Exactement. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci, une proposition, pourquoi pas, pourquoi pas. Seulement, nekkini, c'est-à-dire, ccna-agi xedmeɣ, teslit ɛad xedmeɣ ɣer Seddiq. Je ne suis pas un professionnel, xaṭer ma d un professionnel, ttɛaceɣ s leɣna. Or que c'est faux, ur ttɛaceɣ ara s leɣna. Tfehmeḍ amek? Donc, lukan tura d lɛebd yettɛacen s leɣna, il est pressé, ilaq, tfehmeḍ amek? Nekk ttɛaceɣ s littɛa. Melmi ssufeɣ xedmeɣ, ad xedmeɣ, y a pas de problème. Tura ad k-d-iniɣ, xaṭi, mačči d, c'est pas une conduite galante d'un artiste envers un poète. Xaṭi, ḥaca lillah, nekk ad k-d-iniɣ tidet. Nekkini ma yella kra i ufiɣ iɛǧeb-iyi, c'est-à-dire, s littɛa toujours, ur xeddmeɣ ara s ddiq. Ur d-qqareɣ ara ala. Mais nekk sɛiɣ, ma yehwa-yak, sɛiɣ une vision, kečč d amedyaz, nekk xeddmeɣ daɣen isefra i yiman-iw. Donc, kul yiwen yesɛa le système-nnes. Nekkini, ma yella ur wwiɣ ara nekkini, tfehmeḍ, ma yella ur wwiɣ ara nekkini, parce que nekk sɛiɣ akka tura un répertoire daɣen deg uxxam meqqar, je peux te proposer à quelqu'un d'autre pour les lɛibad nniḍen, il y a aucun souci. Tura dagi, on va s'entraider. Tfehmeḍ amek? Anɛam. Est-ce que tfehmeḍ-iyi? On va s'entraider, ad nemɛawan, ulac uɣilif, il y a pas de souci. Tura, zemreɣ ad ḥesseɣ i tmedyazt-ik, ad k-d-iniɣ belli d tamedyazt igerrzen mliḥ, mliḥ. Comme tezmer, allô? Ad ak-d-nsel, ad ak-d-nsel. Ad as-iniɣ kan i lbaz ad yessexsi ṛṛadyu ɣur-s. Tanemmirt. La, comme zemreɣ ad afeɣ ayen inefɛen nekkini, comme yezmer ad afeɣ balak tamedyazt ur teɛǧib ara, ur ẓriɣ ara, c'est-à-dire, il faut écouter, il faut, ilaq ad kecmeɣ daxel usefru-nni, ad waliɣ amek i tella. Voilà, gma Yeḥya, j'espère ur tettnuɣniḍ ara. Non, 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 non. Ur ḥemmleɣ ad k-sliɣ. Ad k-iɛuz Rebbi, Yeḥya. Ma yella dagi di Lezzayer neɣ acu, tebɣiḍ ad nemlal deg wass, ad nemlal, y a pas de problème. Tanemmirt. Pas de problème, pas de problème. Tanemmirt-ik, aql-aɣ mazal-aɣ yid-wen. Aha. Kecmeɣ as-d-iniɣ i gma-tneɣ Ḥmed. Nɛam. Gma-tneɣ Ḥmed. Nɛam. Nɛam, oui. Nekkini mi d-yenna, nekk ma as-d-iniɣ i ufennan ad ak-d-fkeɣ isefra. C'est pas question ur yesɛi isefra, yezmer ad ixdem isefra. Non, non. Nekkini je voulais bien, c'est-à-dire la poésie, et puis Xemmeɣ isefra ur bɣiɣ ara ɣur-i nekkini. Bon, ad tt-id-ssufɣeɣ, ad tt-id-ssufɣeɣ, ad teffeɣ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Teẓriḍ a gma Yeḥya, ad gezmeɣ awal s tament, maɛlic. Oui. Oui. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Nniɣ-ak, il y a quelqu'un qui m'a proposé, enfin, il y a quelqu'un de la famille, au moins, i iɛeddan, ihḍer-d ɣef isefra, c'est quelqu'un d'un certain âge, akka-kini. Tazwara, bon, akka, parce que ur teẓriḍ ara acu i ixeddem bnadem, amek iga usefru-nni, ma yelha, ma iwǧa, ma iwǧa ara, parce que ça va aussi avec la personne, asefru-nni ad d-tiniḍ akkenni. Lɛebd ma yella meḥsub tessneḍ, yesɛa un cachet-ines, yexdem asefru-ines, yesɛa le type n yimeslayen i ixeddem, ilaq d wigani. Asmi i d-yenna xeddmeɣ isefra, asmi sliɣ nekkini yenna-yi-d isefra-nni, ufiɣ-t nniɣ-as, wigi mačči d isefra, txedmeḍ di la chanson. Wigi ilaq ad txedmeḍ le théâtre, parce que il s'exprime comme un acteur de théâtre. Tfehmeḍ amek? Donc, yezmer lḥal keččini, xaṭer ilaq ara bnadem ad yili sûr deg wayen ixeddem akka-kini belli d la chanson. Yezmer lḥal han kan d isefra, ansi d isefra, yezmer lḥal ad tettɣenniḍ, comme yezmer lḥal ad txedmeḍ di le théâtre aussi. Nɛam. Allô? Ad k-d-nsel, nɛam. Voilà. Oui, oui. Oui. Tamezwarut nekkini, tamezwarut nekkini, d aselmad n tmaziɣt, d aselmad n tmaziɣt. Je suis enseignant de langue et culture. Allah ibarek. Je suis aussi écrivain. Donc, ma xedmeɣ tamedyazt, nekkini bac ad xedmeɣ asefru, nekkini ssufriɣ deg isefra, ẓebbel bac ad xedmeɣ. Amek akkagi, a Yeḥya? Ssufriɣ deg-s. Amek, ma ad d-tiniḍ ssufriɣ, yettusemma tenneɛtabeḍ, neɣ tebɣiḍ ad d-tiniḍ tessufriḍ, ur iruḥ ad d-iṣubb alammi tḥusbeḍ, neɣ d acu? Sefhem-aɣ-d ayagi. Non, ɛetbeɣ, ɛetbeɣ deg usefru, tɛetbeḍ, ɛetbeɣ. U tura atan tebɣiḍ tamedyazt-ik ad as-slen. Ay d-nniɣ s tefransist. Bɣiɣ ad d-iniɣ. Allô? Ad k-d-nsel. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ. Nekk bɣiɣ ad s-d-iniɣ i gma-tneɣ Ḥmed, tamezwarut nekkini, isefra-inu, llan isefra i xedmeɣ destinés pour la chanson kabyle. Pourquoi? Tamezwarut nekk, tamezwarut nekk qqareɣ d aselmad n tmaziɣt, u je suis écrivain, donc ma xedmeɣ asefru, iɛedda di ṣṣfa-ines. Iɛedda. Akken. Nɛam. Tamezwarut. Ci xedmeɣ zik. Akken i Iruḥ ṣṣut-ik, ur ak-d-nsell ara akken ilaq. Ma nekk ur selleɣ ara mliḥ. Semḥeɣ ihi, semḥeɣ, a Yeḥya. Ṣṣut-ik ata yexṣer. Ur d-nfehhem ara acu d-teqqareḍ, anɛam. Allô? La k-d-nsell. La k-d-nsell, meɛna ṣṣut-ik yexreb. Yebɛed ṣṣut-ik. I tura ṣṣbeḥ-a? Anɛam, la k-d-nsell am akka d-nniɣ, meɛna yebɛed ṣṣut. Kemmel awal-ik. Kif ad d-iniɣ? As-nefk. Nesḥassef a Yeḥya, ur d-nfehhem acemma deg wayen ur d-teqqareḍ. Ɛreḍ qɛed-d, uɣal-d akkagi, qɛed-d tamuqint-inek, la connexion, sin akin uɣal-d, ad s-nefk awal i gma-tneɣ Mhenni seg At Buɣerdan. Azul. Azul a Mhenni. Allô, ur d-isell ara Mhenni. Saɛid di Saint-Étienne, azul. Azul a Sonia, azul fell-awen. Amek tettilim? Swal fell-awen. Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi, atan usawaḍ ar ɣur-k. Gerrzem akka cwiya? Labas fell-ak, isa lxir a gma. Alḥemdulillah, aql-as akka tɛerḍem-d Mass Ḥmed Zerruqi. Anɛam, Zerruqi, atan dagi yid-neɣ. Azul a gma. Azul a ɛemmi Ḥmed. Azul a gma. Gerrzeḍ akka cwiya? Tranquille kan, ceɛbi kan, kuni ẓad amek. Am imɣaren kan. Ay, imɣaren xaṭi, la ma wwiḍ la ma. Ah, la. Ah, d acu i k-bɣiɣ ad d-iniɣ. Ad terǧa ad d-tiniḍ, baraka a wlidi, mazal lbaraka. Ah, la wwiḍ ara la ma, u ɛeddaɣ di lemẓi, ɛeddaɣ akin ciṭuḥ. Quand même, ilaq ad bnadem ad iḍwel ɣef temɣer-is, ah. Ah, mazal lbaraka. Ini-as win, ini-as ur wwiḍeɣ ara ad mmteɣ, mi iɣaḍ-iyi lḥal ad ǧǧeɣ ddunit. D ṣṣeḥ. Tfehmeḍ amek? Ala, ma Atan usawaḍ ar ɣur-k? Justement, Mass Ḥmed Zerruqi, acḥal-agi, nezmer ad d-nini tɣabeḍ ciṭuḥ s D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Yeɛni, ur k-nettwali ara, ulac ajdid, ulac timeɣriwin, ulac. Walaɣ yiwet tikkelt di tilivizyu, tanimiḍ ɛerḍen-k-id waqila deg yiwet tmeɣra akken i yiwet taddart, lǧihna, Tigzirt neɣ anga akkenni. Ɛbada. Waqila. Di Remḍan i iɛeddan akkenni, le dernier jour n Remḍan. Dɣa seg imiren? Xaṭi, kan am les galas, nxeddem les galas. Nxeddem akka les galas, mais acu yellan, c'est-à-dire, llan wigad war tettruḥu la caméra, llan wigad tettruḥu la caméra, parce que ma d-tiniḍ belli les médias lourds, ça compte beaucoup, ça compte beaucoup. Ata keččini, une fois deg Ɛbada tenniḍ, wigad d-yettɛeddin daymen amek. Beṣṣeḥ. Tfehmeḍ amek? D acu yellan. Yella kra tettheggiḍ, yeɛni, umaynut, yella kra tmeɣriwin? Illa, wellah, illa le 20 avril-agi nexdem. Mazal ttraǧun-k, ah? Anɛam? Nniɣ-ak imsebriden-ik mazal ttraǧun-k, mazal. Iɛuzz Rebbi, merci beaucoup. Même nekkini, sans les fans-agi, les auditeurs, les auditrices, ur nettili ara quand même. C'est complémentaire, quoi. Donc, oui. Nekk mi aql-i di Fransa, mi mazal iwaɛed takasiṭ-inek si tmurt, mazal la jaquette-nni tdessiniḍ s uzegzaw, mazal-itt ar ass-agi. Akka, iɛuzz Rebbi, merci, c'est gentil, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mazal-itt, mazal, yeɛni, tajmilt-nni s-terriḍ Mass Ɛlawa Zerruqi, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Mazal, yeɛni, tizlatin-nni smeḥsis-asent mliḥ. Mais ur t-tufiɣ ara d lemtel sur internet, par exemple, llan lɛibad i d-iseqsan, parce que llan lɛibad i s-islan i tkasiṭ-nni, bon, d akka atan, d lmuḥal ad tt-naf. Acimi si tmurt, mais ur t-nwala ara, par exemple, sur internet, sur YouTube, neɣ Dailymotion, neɣ acu, ur t-nwala ara. Ad k-d-iniɣ tidet, l'internet, bon, ur t-ssexdameɣ ara aṭas, aṭas, ur ẓriɣ ara, parce que c'est par manque de temps, neɣ ur ẓriɣ ara amek, mais YouTube-nni nnan-iyi-d fell-as, awal lɛada deg Sonia Zgelli, nniɣ-as belli comme quoi, un certain Baroudi i tt-ixedmen, tinna ẓer yemmut, il existe. Il existe. Donc, ayen nniḍen, YouTube, ur ẓriɣ ara, mais j'ai l'intention de les lancer daxel-nni. Yelha, yeɛni, lukan, yeɛni, ad qqiment i lebda, akken s-yenna winna, c'est-à-dire, même imsebriden wiyaḍ, wigad ur k-nessin ara, tura l'internet, c'est un moyen de découvrir aṭas n leḥwayeǧ deg-s. Yeɛni, ma d abya, tizlatin-nni ur ttruḥunt ara kan akka, c'est-à-dire, d'une génération à l'autre, ad qqiment, c'est-à-dire, toujours, les générations ad d-yettenkaren, ah. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, a wi yufan quand même, oui. Nessaram-ak afud igerrzen, a Mass Ḥmed. Yeɛṭik ṣṣeḥa yid-m. Ad d-tuɣaleḍ s lqewwa. Akka, iɛuzz Rebbi, merci yid-m, yerḥem waldik. Tanemmirt i Saɛid, ad s-nefk awal i gma-tneɣ Lmulud. Mulud si Tqerbust, azul. Azul, a Sonia, azul fell-awen. Azul akk wigad yellan dagi yid-neɣ. Azul i yinebgiwen deg lḥerma. Tanemmirt. Azul a gma. Keččini, seg widak i yessnen Ḥmed Zerrugi, neɣ xaṭi? Ad d-iniɣ kan, sincèrement, ur t-ssineɣ ara. C'est la première fois i sliɣ i yisem-agi-ines. Pourtant, ttxalaḍeɣ, ssneɣ akk icennayen n teqbaylit, ttxalaḍeɣ-ten akkit. Netta ur t-ssineɣ ara, ẓriɣ ayɣer akka i d-iban ara deg wannar n ccna. Bon, dagi kan, d ameslay bɣiɣ ad steqsiɣ, ayɣer i d-iban ara deg wannar n ccna? Pourtant, ifennanen akk, donc, am netta, donc, icennu cceɛbi, icennu akka, akka, din akka. Donc, i d-iban ara deg wannar n ccna. D acu i ssebba iɣab ṣṣut-is deg wannar? Bonne question. Ɛla kulli ḥal, mačči aban ur d-baneɣ ara, balak ur zmireɣ ara ad yi-ssinen akk lɣaci, de l'est à l'ouest, neɣ acu, sud nord, xaṭi. Balak keččini telliḍ deg le groupe-nni i yi-ssinen ara, wama, même au milieu de les chaabistes, ugar ixeddmen cceɛbi s taɛrabt, pas mal de gens i yi-ssnen. Donc, tura ma tessineḍ ara d lawan ad nemyussan, il n'est jamais trop tard bac ad nemyussan, bac ad tissineḍ d acu xedmeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa quand même, merci. Tanemmirt, ad nesteɛfu s yiwet tezlit nniḍen, sin akken ad nuɣal ad nkemmel, i wakken ad nessiweḍ akkagi ad nsel i waṭas tezlatin tameddit-agi sɣur Mass, anɛam, Kamal? Uqbel, nekkini ad kkreɣ zik azekka, uqbel ad tɛeddiḍ taɣect, ad sleɣ ɛla kulli ḥal, ad d-iniɣ kan yiwen wawal i Ḥmed Zerrugi. Yeɛni c'est la génération tajdidt, Ḥmed Zerruqi il est jeune quand même, mačči, hein? Nɛam. Tis snat, mmektaɣ-d yiwen usefru n Meɛṭub Lwennas, Allah yerḥmu, anda i s-yeqqar, in-asen ay afrux iḥeddaden n wawal, ccna n teqbaylit s anda akka i imal. Yeɛni, wagi i s-yennan i Ḥmed Zerruqi belli ur d-tbaneḍ ara gar yicennayen, mačči d Ḥmed Zerruqi ur d-nban ara. Yettsemma ccɣel tella yiwet la vague amzun tebɣa ad teddel taɣect n teqbaylit. Mačči aṭas aya ruḥeɣ ɣer tmurt, ɛeddaɣ ɣer Tizi Wezzu. Di Tizi Wezzu, yeɛni di la capitale n tmurt n Leqbayel, sliɣ di leqhawi medden sellen i ṛṛay. Mačči amzun akken i tella une volonté. Ɛla kulli, je respecte le raï, je respecte akk la musique, nekkini ḥemmleɣ la musique s umata, ɛla kulli ḥal. Lameɛna, ccna n teqbaylit, akken i s-yenna Meɛṭub, anda akka i imal, aṭas ay yettcna, in-asen ay afrux, ccna n teqbaylit, anda akka i imal, yeɛni anda akka i yerwel. Ma question i Ḥmed Zerruqi, netta yettɛici di Lezzayer, ya hal tara tella une volonté ar les jeunes? Zik-nni lliɣ xedmeɣ i radio, ttruḥun-d aṭas les jeunes si tmurt avec leurs moyens, yeɛni limités, sɛan les moyens limités, ad iruḥ alamma d radio teqbaylit, u ad iɛeddi di tedwilt Iɣennayen uzekka. Tikwal ad yefreḥ, tikwal ad yeffeɣ yennuɣ, yeɛni tella meqqar tadwilt-nni i yettɛawanen akkagi, i d-yesnulfuyen icennayen. Tura, di tɛecret-agi, yeɛni de l'an 2000, 2001, ya hal tara llan, est-ce que tella une volonté ar les jeunes, neɣ kul yiwen yedha d yiman-is? C'est ça ma question. Yeɛni ma yella ufud ameqqran i les jeunes bac ad xedmen la chanson kabyle, bac ad ttḥarben fell-as. Acu k-d-iniɣ a gma, kul yiwen amek i yezmer ad k-d-yerr, isem-is, ɣef usteqsi-agi-inek. Nekk ad k-d-iniɣ tura, nekkini bac, en tant qu'artiste, d lɛib fell-i wakken ad k-d-iniɣ ayagi yelha neɣ ayagi diri. Kul yiwen ixeddem tazmert-is, wamma, c'est-à-dire, au fond de nous, nebɣa akk la chanson kabyle ad tesbedd mliḥ aqerru-is, mliḥ. Il y a une volonté, tura acu ad k-d-iniɣ, tura ad d-yekker yiwen 18 ans, 20 ans, yessen même pas ad yexdem asefru neɣ acu, yeṭṭef agiṭar neɣ acu, ad iruḥ ɣer studio, il est impressionné par X neɣ Y neɣ acu, yekcem ɣer studio, yexdem la cassette, ad yeffeɣ ɣer berra, ce n'est pas un artiste. C'est juste kan akka, c'est-à-dire, yesluɣ tamda kan akka ad iruḥ. Tfehmeḍ? Mais wigad ixeddmen, par exemple, qui se fatigue pour donner, isem-is, la bonne poésie, la belle musique, isem-is, l'auditeur neɣ l'auditrice, wigad sdécouragen-ten, ma yella. Il y a une volonté, c'est-à-dire, nekk d yiwen deg-sen, c'est-à-dire, parfois, ma txedmeḍ, ad tefkeḍ 15, 20 millions deg studio, bac akken ad d-yas yiwen, il dit n'importe quoi, ad yelḥu xir-ik. Même les médias lourds, ils favorisent pas la chanson à texte. Ils favorisent pas énormément. Ok, c'est tout un débat. Kul yiwen ad d-yini amek i yella. Mais seulement, dans le cas de la chanson rythmique, la chanson folklorique fait partie du décor kabyle. Tfehmeḍ amek? Mais nekkini ḥemmleɣ, par exemple, je prends un exemple, yella isem-is Farid Gaya, ccna ur ssineɣ ara. Mais je l'admire beaucoup parce que yesɛa yiwet lxana n teqbaylit akkenni, ḥemmleɣ-t, mais ça veut pas dire belli win i yeǧǧan le folklore ad t-ḥemmleɣ. Tfehmeḍ amek? Hada acu yellan a gma. Akka, tanemmirt. Ad nesteɛfu s yiwet tezlit, am akka d-nniɣ, gar tneggura-agi. Sin akin ad nuɣal ad nkemmel ameslay akked inebgi-nneɣ, Mass Ḥmed Zerrugi, srid di Radio Numidya. Qqimet yid-neɣ. Azul fell-awen, nekk d Ḥmed Zerrugi, tsellem i Radio Numidya. Ɣas ḥkut tamacahut. Ɣas ḥkut tamacahut. Nebda-tt-id kan s tqeṣṣer, nebda-tt-id daddac daddac. Nebda-tt-id daddac daddac. Min ineǧǧren asɣar, min isdayen arrac. Min isdayen. Nebda-tt-id daddac daddac. Min ineǧǧren asɣar, min isdayen arrac. Min isdayen arrac. Nuɣal nhedder s leqrar, nettmenni amek akken ad nɛac. Yuɣal lebɣi-nneɣ meqqer, ma d tayri ad ɣ-tesḥerrac. Ɣas ḥkut tamacahut. Min iɣawel fhem-it, xas ur yettcaḥan ara. Xas ur yettcaḥan ara. Ulac wi yufan lebɣi-s yugi-t, ulac wi iḥejben f lehna. Ulac wi iḥejben f lehna. Min iɣawel fhem-it, xas ur yettcaḥan ara. Xas ur yettcaḥan ara. Ulac wi yufan lebɣi-s yugi-t, ulac wi iḥejben f lehna. Ulac wi iḥejben f lehna. Nri ma ur tessewdit, ṣfu lḥebb d ukerfa, zhu ḍsa si ddunit, anidi teḥbes tekfa. Radio Numidya, azul fell-awen. Ɣas ḥkut tamacahut. Am kemmin am nekkini, neffeɣ di sin si rreḥba. Neffeɣ di sin si rreḥba. Nekk iɛreq-iyi kulci, kemm tḍeqqreḍ lǧebba. Kemm tḍeqqreḍ lǧebba. Am kemmin am nekkini, neffeɣ di sin si rreḥba. Neffeɣ di sin si rreḥba. Nekk iɛreq-iyi uɣenni, kemm tḍeqqreḍ lǧebba. Kemm tḍeqqreḍ lǧebba. Di sin ixulef-aɣ lebɣi, mkul wa anda yerra, tufiḍ amkan di tili, tamuɣli mar dderya. Ɣas ḥkut tamacahut. Ɣas ḥkut tamacahut. Ya la, ya la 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 la. Ya la, ya la la la. Ya la, ya la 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 la. Ɣas ḥkut tamacahut. Ya la, ya la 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 la. Ya la, ya la la la. Ya la, ya la la la. Ɣas ḥkut tamacahut. Ya la, ya la la la. Ɣas ḥkut tamacahut, nesla-d i Ḥmed Zerrugi, atan Ɛli deg ugelmim ad yeqqar yesɛa ṣṣut yelha, xas ulamma ur t-ssineɣ ara uqbel ass-a, yenna-d nekkni s tsuta-agi-nni tamaynut, xas nebɣa ad d-nnadi tisfifin-ines berra, ur tent-nettaf ara. Atan ihi asawaḍ ar ɣur-k, Ḥmed, ad aɣ-d-tiniḍ ayɣer medden ur ufin ara tisfifin-ik anda nniḍen? Bonne question, bonne question. Donc, akken llan isem-is des artistes moyens, akken llan des éditeurs aussi. Ur ssinen ara isem-is ad xedmen lxedma-nsen. Xaṭer ma k-id-yas un éditeur ad k-d-yini ad xedmeɣ akka, ad xedmeɣ akka, or que netta ur yesɛi ara akk lewhi i wakken ad ixdem la distribution. Parce que ma yella ad ixdem, ad yekteb akk, ad d-isuffeɣ la cassette, ad ixdem la distribution, mačči d akkenni. Nekk xedmeɣ ayen i yellan si lǧiha-inu, xedmeɣ akter, parce que quand xedmeɣ sur la télévision, les journaux, les radios akkit, ɛeddaɣ di les radios, les télévisions akkit, bac akken le produit-inu yettili ara sur le marché. Donc, d acu ad s-txedmeḍ? Nekkini signeɣ-as le contrat, d acu dɣa ad s-xedmeɣ? Tura, ad s-ssiwḍeɣ sinon ad d-ixdem, ad d-ixdem. Tfehmeḍ? Donc, ad d-iniɣ, j'espère, kul yiwen ad yaf amkan-is anda i ilaq ad yaf amkan-is. Xaṭer, ma yella yexḍa-t isem-is, yexḍa-t l'édition, ixeddem ar l'édition, ad yeqqim deg uxxam, d ayen kan i yezmer ad d-yini. Je suis vraiment désolé, mačči am Tafarid-inek. D nekkini i touchiɣ d amezwaru maḍi maḍi, xaṭer je suis pénalisé nekkini, et les admiratrices, les admirateurs, les fans-inu, ils sont pénalisés là. Ama donc, win yettafad asekkin, bon, il est passé à autre chose. Il va pas quand même rester toute une éternité de chercher. Donc, annect-agi daɣen, c'est des gens i ixeddmen contre la chanson kabyle aussi. Ils font pas de promotion, ils se cassent pas la tête bac akken la chanson kabyle ad taẓ akin ar zdat. Voilà. Akkagi. Tanemmirt-ik, ad s-nini azul i Wahab si Bgayet. Wahab, tselleḍ-aɣ-d? Wahab. Ulac ṣṣut ɣer Wahab, ad s-nefk awal i Raḥima si Montréal. Azul. Azul a Sonia. Azul, ɛeslama. Azul i yimsefliden akk i ɣ-d-isellen akka lawan-a. Azul i Mass Ḥmed Zerrougi. Tanemmirt. Amek i tettiliḍ? Ad kem-iɛin Rebbi, kemmini labas? Ça va, alḥemdulillah. Labas, ad kem-iɛin Rebbi. Ad kem-iɛin Rebbi, mi tessiwleḍ, mi tettḥessiseḍ di la radio, je suis très, très content, hein. Merci. Ḥmed Zerrougi, je crois, d win yettɣennin akken Yemma, yemma, zzher-iw yemmut, c'est ça? Akkagi. Oui. D wayi, yaxi? Nɛam. Parce que lliɣ ḥemmleɣ-tt mliḥ, la chanson-agi, fut un temps qqareɣ-as zzher-iw yemmut imi tt-id-yessufeɣ akkenni. Et puis, je l'aimais beaucoup, mais depuis, dayen. Amek, depuis dayen? Ur ẓriɣ ara d acu i d-yessufeɣ d amaynut neɣ quelque chose comme ça. Deg wass-nni, akka. Deg la chanson-agi kan, je sais rien de lui, malheureusement. Ulac aɣilif, jamais trop tard, weltma. Bon, ajdid yettili, ur ẓriɣ ara kan dinna di Canada, parce que ttilint tesfifin, la chanson kabyle, les chanteurs kabyles neɣ ala, ur ẓriɣ ara. Normalement, llant, llant tḥuna i yeznuzuyen, meɛna ulac tisfifin. Oui. Llant. Llant, nekkni dagini, qrib yakk tizlatin i d-newwi, newwi-tent-id sinna. Parce que tella la communauté mliḥ algérienne dagi di Canada, c'est vrai. Mais voilà, c'est la seule chanson qui am d-iniɣ, i marquin vraiment de Ahmed, oui. J'espère que t'as porté chance. J'espère. Acu tura akken teṭṭalayeḍ la chanson kabyle, kecment-id akk aṭas n leḥwayeǧ, kecment-id les chanteurs-agi, win yufan kan ad yeddem asawaḍ ad yettɣenni. Malheureusement, zemreɣ ad d-iniɣ nɣan akk les chanteurs vraiment qui chantent quelque chose de beau et sain. Kecment-id les SMS, kecment-id uriɣ-am-d ur d-terriḍ ara, ketbeɣ-am-d ur Ttbippiɣ-am, ɛiwed-iyi-d. Bippiɣ-am-d ur d-tesliḍ ara, ketbeɣ-am-d SMS ur d-terriḍ, fliksiɣ-am-d ur d-tektibeḍ ara, ad yiwet. Tout ça, voilà, c'est des chanteurs dictés. Je suis pas contre, kul lweqt s lweqt-is, mais malheureusement, d ayen i tura i iteddun. D ayen i iteddun deg l'Algérie. Les jeunes-agi d ay umi sellen. Ma slan i ufliksi kan ad d-aɣen tasfift, ma ur slin ara i ubipi ur ttaɣen ara tasfift. Malheureusement. Dɣa d tuttra yellan ara s-nefk i Ḥmed, ad s-nini acu i yettxemmim ɣef ubipi lakk les SMS-agi, Facebook. D ufliksi a Sonia. Anɛam, yerna yessufeɣ-d yiwen tikkelt-agi-nni tizlit isem-is Facebook. Rnu-d win. Akka, ikuli-yaɣ Facebook, dɣa almi d ayen kan. D acu am iniɣ, tellement qwan, kul yiwen amek i d-nawi, weltma-tneɣ si Canada, isem-is, Facebook, bipi-yi-d, neɣ cakagi. Wala, même win ad d-yessufɣen tasfift, yeɛni, zeddiget, c'est-à-dire, nuɣal nettkukru. Nettkukru ad nsel i uchanteur d acu i d-yeqqar. Xaṭer tellement nsel imeslayen kan akka, ur nesɛi ara lewhi akkit. Ça veut que win ad d-yessufɣen tasfift lɛali, u ad iɛeddi inaperçu kan akken. Inaperçu tura i yuɣal, wala ara akken i yuɣal. Voilà. Malheureusement, tura d akka. C'est un très bon chanteur. Aniwa, a gma? Naɛam? Aniwa wagi d-tenniḍ? Nniɣ-am xas ad yili un bon chanteur, il passe inaperçu. Xas ad yili une poésie lɛali, d ṣṣeḥ. Ur yettɛedday ara zdat les SMS d ufliksi, d ṣṣeḥ. Tanemmirt, atan Lmulud dagini ad d-yeqqar s tidet yella waya, awal ar ɣur-k a Mulud. Façon, akken ma tfehmem ṛṛay, kac ad d-iniɣ f icennayen-agi, c'est des chanteurs d'été, c'est des chanteurs de machine, la crème. Ma tfehmem ṛṛay belli kra i walaɣ akka deg icennayen-agi, d nutni i yekksen sser ɣef ccna n teqbaylit, d nutni i yekksen lqima i ccna n teqbaylit, ssaɣen-as lqima-ines. Ɣas akken zik ǧǧan-d icennayen-a zik d agerruj, asmi d-nnulfan, 2000 ar wass-a d-nnulfan akk ijeǧǧigen-agi. Icennayen-agi ttjeǧǧigen akk, d wigad-agi i yerran ccna n teqbaylit ur yeswi wara. Nɛam. Akken, wigad yeddan daɣen, d-iniɣ kan d icennayen yeddan d irbiben, l'ENTV, ceṭṭḥen gar waɛraben, ceṭṭḥen d plateau l'ENTV. Llan aṭas n widak i s-yeqqaren d akken d Leqbayel i yettemyewwaten wway gar-asen. D acu ad d-tinim deg wayagi? Ma yili yiwen umsiẓrag neɣ l'éditeur ad d-yessufeɣ tisfifin n wiyaḍ, wa ad yerkeḍ ayen yelhan, ayen lɛali, atan waqila d aḍurru neɣ lemḍerra i yettḍur tizlit taqbaylit. Xaṭi. Ayen i d-tenniḍ akka tura, Sonia, yella. C'est que yiwen ad d-yessufeɣ une chanson, une belle chanson, beɛd ad d-yas win nniḍen, ad s-yekkes la musique-ines, ad s-yekkes quelques phrases-ines, ad tt-ibeddel akkit, ad yessexṣer akk tin iɛeddan. Il y a beaucoup d'exemples d'ailleurs sur ce plan. Voilà. D ayen-agi daɣen i yeḍran akkagi daɣen, même ccna n teqbaylit ruḥen-as izerfan-is. Même ad d-iniɣ kan akkagi d ayen nwala, ayen teqṣer d icennayen-agi n taddart-nneɣ akkagi, ufiɣ belli même l'État n Lezzayer tekki deg wannect-agi, tɛemmed i wannect-agi. Par exemple, l'État n Lezzayer tefka-d izerfan i yicennayen, tefka-yasen les droits-nsen i ucennay. Yiwen ur yettmassi wara ayen yexdem, yettaweḍ ara ar wannect-agi, neɣ? Akka, ama yella akk wannect-agi, yeḍra wara wannect-agi. Donc, din kan adabu n Lezzayer iɛemmed i wannect-agi. Surtout Xalida Tumi i iɛemmden akk i wannect-agi. Tettencouragi icennayen-agi n imecṭaṭa. Surtout ma d-nini imecṭaṭa, icennayen-agi imecṭaṭa, tettencouragi-ten mliḥ, mliḥ. Tettawi-ten ar les festivals, ttɣennin tizlatin n icennayen-agi imeqqranen. Après uɣalen sɛant ara lqima-nsent, iruḥ-asent lmizan-nsent. Tura win iɛeddan kan yeddem tagambart ad iɣenni, ad iruḥ ar wasif ad iɣenni, azekka-nni ad iruḥ ɣer l'édition ad d-yessufeɣ. Llan wigad i t-ixeddmen deg uxxam. Llan wigad i t-ixeddmen deg uxxam, ixeddmen enregistrement deg uxxam, yesɛa les moyens, yesɛa un PC, ad tt-yexdem, ad tt-id-yessufeɣ s un album. Am nekkini a Lmulud. Am nekk, yak. Nekk xerṣum yakken ad nesɛeddi lweqt. Nekkini xedmeɣ-as yiwen ucennay iruḥ-d ar ɣur-i, akken xedmeɣ-as un album, xedmeɣ-as l'enregistrement. J'ai dit, xedmeɣ-as l'enregistrement, xedmeɣ-as-d un album, l'album-nni s zzher d winat. Deg unebdu yexdem tameɣra, c'est normal. Kis yexdem l'enregistrement. Yesɛa-as des moyens, iruḥ-d ar ɣur-i, ixeddem privé. D wigad-agi i yenɣan ccna-agi. Après, asmi, axma, yuɣal tikkelt-nni as xedmeɣ un album nniḍen, yewwi-d un ami-ines, voilà, je regrette directement, as xedmeɣ kif tikkelt, asmi xedmeɣ, ufiɣ di leḥsab ɣelḍeɣ deg wayen i xedmeɣ, as dayen. As une fois kan, as ma tikkelt nniḍen, xaṭi, as ruḥ ad truḥeḍ ar l'édition bac ad txellṣeḍ, bac ad t-id-tessufɣeḍ. Akka. Tanemmirt-ik a Mulud. Ur ẓriɣ ara Wahab ma iqeɛɛed-d ṣṣut-is neɣ xaṭi. Wahab, dagi telliḍ? Wahab. Ur d-isell. Anɛam, azul, ɛeslama-k. La k-d-nsell, ur ẓriɣ ara ma tselleḍ-aɣ-d keččini. Asawaḍ ar ɣur-k a gma. Ad iqeɛɛed ṣṣut-is, ad nuɣal ɣur-s, ad s-nefk awal i Kamal, azul. Kamal si Sṭif, azul, ɛeslama-inek. Azul Sonia, azul kra wid d-isellen, azul i Mass Ḥmed Zerruqi. Tanemmirt. Tanemmirt. Tessneḍ keččini uqbel? Sliɣ s Ḥmed Zerruqi, mais sincèrement, donc, nekk jamais tḥesseɣ bezzaf les chansons-nni. Je crois ssneɣ d yiwet, zzher-iw. Zzher-iw yemmut. Daymi t-id-nettawi, daymi t-id-nettawi di tedwilt n wuraren, i wakken ad t-tissinem. Non, l'honneur toujours, donc, tuɣal i Sonia, lwaḥid la radio Numidya, يعطيكم الصحة, parce que c'est pour la troisième fois que vous m'avez surpris, hein, qu'est-ce qu'on des chanteurs. Finalement, tura mi sliɣ la chanson-is, yeɛjeb-iyi mliḥ, mliḥ. Yesɛa le ṣṣut yelha, même les paroles zeddigen. Donc, toujours akka s-qqaren, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa deg ayen mi txeddmem, les invités i d-tettawim. Donc, c'est une radio, nekkat la chance, akka s-qqaren, nferrez gar les chanteurs, lwaḥed gar widak n ssanti berk, win akka teqqaren, win yekkren ad iɣenni. Anɛam. Donc, Ḥmed Zerruqi, donc, ɣas ma peut-être c'est de notre faute, ur t-yessin, mačči de la faute, donc il faut pas, je dois signaler qu'il faut pas se décourager, donc il faut donner le plus pour, mačči deg ayen tcennut, mais il faut donner plus de publicité peut-être, plus de, amek as-qqaren, bac akken ad slen wiyaḍ kter, parce que franchement, yesɛa la voix lɛali, yesɛa même les paroles zdin bien, bien. Donc, ur sɛiɣ ara aseqsi, juste c'est des encouragements pour les deux, hein, pour le chanteur et pour la radio. Parce que la radio, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ḥemmu, merci. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Merci. Tanemmirt, tanemmirt. Ḥmed, asawaḍ ar ɣur-k. Nekk ad s-iniɣ i wigad i d-yessiwlen akka, neɣ tigad i d-yessiwlen akka, ad s-iniɣ merci beaucoup. Am d-iniɣ tidet, ça, je suis vraiment très, très content parce que ur ǧǧan ara akka d-ssawalen akka lɣaci yessnen Radio Numidya s ttawil-agi n internet. C'est la première fois i tt-xedmeɣ akkenni, d'ailleurs mi d-ɛerḍeḍ, ur ǧǧiɣ ara akka deg annect-agi. C'est une petite communauté akka, mais finalement, même dagi di Lezzayer, ssnen-as, di Fransa, di Kanada, di Marikan, je suis très, très content. Nɛam. Ncallah ad tennerni, ad tesseɣzef di leɛmer, u ad tesɛuḍ quand même ccan mliḥ, mliḥ, u tajmilt am tuɣal i kemmini a Sonia, u ssneɣ wigi d-yessiwlen akka aussi, ur ibarek Rebbi mliḥ. Bla mzeyya, tanemmirt-im a Raḥima. Nekk bɣiɣ ad d-uɣaleɣ cwiṭ akkagi ɣer tmeɣriwin, tenniḍ d akken ssawalen-d i wiyaḍ. Tura atan ikcem-d unebdu, ad d-itteddu Remḍan daɣenni. Ur ẓriɣ ara, imi d-tessufɣeḍ amaynut-agi, ma yella mmektan-k-id neɣ xaṭi i useggas-a? Normalement, ad yili wacu yilin, ad yili wacu yilin. Normalement, ad yili wacu yilin, xaṭer, bon, quand même, siwni, tagi, la culture-agi n Tizi Uzzu. Donc, ils ont pris, donc, xedmen un pas di le 20 avril-agi, parce que le 20 avril-agi, xedmeɣ deg Xelwi, deg Lwennas Xelwi, nexdem un gala akkenni dagi. Donc, ils ont pris en considération. En même temps, on m'a invité pour la clôture. Donc, c'est un bon signe. Normalement, deg Remḍan-agi, après Remḍan, ad yili wacu yilin. Balak ad ruḥeɣ même en tournée, mais c'est juste, ils vont prendre une question de temps kan. Voilà. Akkagi. Tanemmirt. Tura, nekni nettmeslay-d ɣef ccna n teqbaylit, ayen nniḍen yexḍa-yaɣ. Nebɣa ad nẓer ɣer ɣur-k keččini d acu tettxemmimeḍ, ma d agla awal, ad d-nini aḍris neɣ le texte i nesseqdac di ccna n teqbaylit, d ayen i yetteddun akkagi ɣer zdat neɣ d ayen i ɣ-yettarran ɣer deffir, mi ara tesleḍ keččini albaɛḍ n tezlatin akkagi, ad s-tiniḍ d acu-t ccna-agi neɣ anwa-t anaẓur-agi, amek i ɛemmden, ladɣa di l'ONDA, akked texxamin-agi-ni n usiẓreg i d-yessufuɣen tizlatin, amek i ttɛemmiden ad d-ffɣent tezlatin am tigi? D aseqsi lɛali a Sonia, am d-yenna, nekkni nettɛanad kan Iṛumyen, maca, parce que Fransa-agi anwa i nesmuqul, nettɛanad-iten kan di llebsa kan akka, mais di lxedma, di l'organisation, on est vraiment à côté, à côté de la plaque. Ma truḥeḍ à l'ONDA, ma d-yenna l'ONDA, bon, akka d-nehder ɣef yiman-iw, mais aṭas n yicennayen i yellan la, am nekkini, ça fait 10 ans, 1 centime ur t-id-versan ara. 1 centime. Mieux encore, d'ailleurs, di la semaine que j'avais réglé ça, ruḥeɣ demander à James Saint-Luc une déclaration xedmeɣ dinna, ufiɣ même sdan-iyi-d tuɣac s taɛrabt. Tfehmeḍ? Donc, ur tfehmeḍ walu. Ur tfehmeḍ walu. Il y a parfois qqaren-as wid i iruḥen s lcel. D ṣṣeḥ. Tidet, mais quand même, akken yebɣu yili lḥal, tamurt-nneɣ, aql-ik kemmini di tqeddceḍ ɣef teqbaylit si Marikan. Wid ad d-sawalen daɣen si l'étranger, à travers la radio Numidya, pour rester en contact avec Lezzayer. Donc, j'aurais aimé, nekkni akken ma nella, ad nimiti lɛibad-agi i ɣ-yifen akka, di l'organisation plutôt que di llebsa neɣ deg wayen nniḍen. Voilà. Akkagi, tanemmirt. Ad nernu ad nsel yiwet tezlit nniḍen. Aṭas nniɣ-d i la ɣ-d-isellen tameddit-agi, ur sen-tettunefk ara tegnit i wakken ad d-ssiwlen, ilmend mi ur ssinen ara Ḥmed Zerrugi, bɣan ad slen i wayen i d-nesɛedday dagini i tezlatin-ines. Atan ihi, ad t-id-nesɛeddi yiwet yiwet, qqimet yid-neɣ, ad ilit di lmend-nwen. Ay d-ttasmeɣ mi tɛedda tilisa. Ḥkuɣ tettafeḍ deg ulɣil ayen ur nella. Ay d-ttasmeɣ mi tɛedda tilisa. Ḥkuɣ tettafeḍ deg ulɣil ayen ur nella. Ula taẓrut tezgil-aɣ, tessegrir-d si lǧedra. Anda ixuṣ as-tesxelfeḍ, d kemm i yessefrayen akka. Ula taẓrut tezgil-aɣ, tessegrir-d si lǧedra. Anda ixuṣ as-tesxelfeḍ, d kemm i yessefrayen akka. Tismin tewɛer. Tismin tewɛer, ur teǧǧiḍ ḥedd d amxalef. Tkerkriḍ ad tqeḍɛeḍ, xas ul-im ad yesḥissef. Tismin tewɛer, ur teǧǧiḍ ḥedd d amxalef. Tkerkriḍ ad tqeḍɛeḍ, xas ul-im ad yesḥissef. Lḥedd-nni di tẓerbeḍ, ur t-itthuddu ula d ilef. Amsegnawen d ixfifen, din yella din yesselqef. Lḥedd-nni di tẓerbeḍ, ur t-itthuddu ula d ilef. Radionumidia.com. Amsegnawen d ixfifen, din yella din yesselqef. I wasmi teččḥeḍ. tmusni teččḥem, zeɛma ur iyi-d-tettlaɛit. Tismin, nesla-yas-d sɣur Ḥmed Zerrugi di Radio Numidia, azul i widak tidak i d-iwwḍen tura i wakken ad qqimen yid-neɣ. Nessaram Yeḥya Ɛnas ad iqeɛɛed ṣṣut-ines i wakken ad d-yuɣal, axaṭer mazal ur yekfi ara tuttriwin-ines. Tura ad nuɣal ar Kamal. Ur ẓriɣ ma yella wacu ara d-ternuḍ. Kamal? Kamal ula d-isell ara. Raḥima? Oui, bɣiɣ kan ad s-iniɣ i Mass Ḥmed Zerrugi, la chanson elle m'a vraiment touchée. C'est une très très belle chanson. Ma d tagiṭart-nni, neɣ d tajewwaqt-nni, neɣ c'est vraiment magnifique. C'est vraiment mon style de chanson. Voilà, elle est très très belle. Mmeslay-aɣ-d cwiṭ ɣef tezlit-agi, a Ḥmed, Tismin. Bon, Tismin, Tismin neqqent, akken yeqqar winna. Non, non, tismin, tura tismin, kul yiwen, c'est un sentiment. Quelqu'un qui est jaloux, une jalouse, certainement, akka d argaz yettɣenni ɣef tmeṭṭut, donc une femme jalouse. Donc j'exprime amek akken une femme jalouse, argaz-nni, c'est comme si ça lui plaît, et vice versa, c'est valable pour une femme, ma tettwali argaz jaloux. Acu nekkni, on est un peu violent, il faut le dire. Tfehmeḍ? Donc, mais tameṭṭut ma twali akken ma tettasem ɣef urgaz, donc c'est une image i tefka akken, ma d nekk, bon, je parle nekk, quand ma tettasem akken, nekk twala akken, je prends, ça me fait vraiment plaisir, en même temps, am akken ad leɛbeɣ, c'est-à-dire, c'est un jeu. Tfehmeḍ? Ur yerri ara tismin-nni, par exemple, s terẓeg neɣ s cceḥna neɣ la haine, non, c'est pas ça. J'ai visé plutôt une femme jalouse, mais je la protège, c'est-à-dire avec aisance. Mačči je vais lui prouver quelque chose, neɣ acu, mais ça vient. Ça vient comme ça. Donc, la jalousie-nni, tismin-nni, tismin-nni akkenni, qui épouse l'amour-nni i yellan gar-aneɣ. Voilà. C'est une expression un peu, enfin, il faut quand même des détails, akken ma d détails, c'est, ur tzemreḍ ad tesleqayeḍ, mais kul yiwen yefhem-itt à sa manière, et c'est comme ça. Anɛam. Voilà. Nekkini ad uɣaleɣ cwiṭ ar deffir, ad ak-d-iniɣ mi meẓẓiyeḍ, anwa i telliḍ tḥemmleḍ, amek bac akken i k-d-tusa tikti i wakken ad tuɣaleḍ d anaẓur? Amek, wi ḥemmleɣ, amek? Deg icennayen. Ah non, la chanson kabyle ḥemmleɣ-tt mliḥ, bon, surtout Zerruq Ɛlawa, Lḥesnawi, isem-is, Yasin Mesɛudi, il y a plein de chanteurs i ḥemmleɣ. Llan aṭas ugad ur nettwassen ara, c'est-à-dire sɛan tizlatin icebḥen am, isem-is, win i yettɣennin Ma yella kemm tettuḍ-iyi, isem-is, Ziwc. Ziwc Naṣer, il y a plein de chanteurs. Saɛdawi Ṣaleḥ aussi, parce que j'étais très très jeune, xedmeɣ timeɣriwin, j'étais même dinna adolescent, xedmeɣ timeɣriwin. Donc, aṭas, je m'inspire des chansons akkenni, des chansons akkenni xedmen akkenni, mais toujours des milieux-nni icebḥen. Voilà. Anɛam. Tura daɣenni, mi ara d-nuɣal ad nettmeslay ɣef ṣṣenf-agi n tezlatin i txedmeḍ, tenniḍ-d d akken txeddmeḍ zik-nni timeɣriwin u tcennuḍ ṣṣenf-agi-nni n cceɛbi neɣ ccna aɣerfan, ayagi iban tesseqdaceḍ mandol. Bɣiɣ ad ẓreɣ ayɣer keččini ur tettxemmimeḍ ara, aṭas n yinaẓuren i d-iɛeddan syagi, nesteqsa-ten acuɣer i cennun s trumit, nnan-d axaṭer ur ɣ-fehhmen ara s teqbaylit. D acu ad sen-d-terreḍ i wigi? Keččini ini-yi-d d acu tettxemmimeḍ ɣef tikti-agi. Mi ara yecnu yiwen tizlit, ilaq ad as-iɛiwed i wakken ad tt-fehmen yirkul, neɣ wi bɣan taqbaylit ad yissin tira-s akken yenna winna. Les deux sont valables. Tura yella win yeɣran ad yecnu s trumit, yella win ur yeɣran ad yecnu s trumit. Sinon, daɣen, il faut quand même comprendre, daɣen, i ixeddem, i icennu s trumit, les immigrés, neɣ les immigrés, neɣ sont un peu partout dans le monde, ur ssnen ara taqbaylit. Donc, ma yella sxelḍen taqbaylit, trumit, c'est quand même, c'est astucieux. Normal, c'est quand même, ad yecnu s teqbaylit, c'est en quelque sorte un dictionnaire à sa manière, à la manière du chanteur. Ad yecnu awal s teqbaylit, awal s trumit, c'est quand même, llan wid ur nettruẓu ara aqerru-nsen bac ad ḥefḍen taqbaylit, llan Leqbayel, dagi deg tmurt n Leqbayel, ur ssnen ara taqbaylit. Akkagi. Dagi deg tmurt teqbaylit, lulen dagi tussna taqbaylit. Axaṭer lmadina taqbaylit, aṭas n lemɛun-agi, lmadina tesɛa taqbaylit, d nnif i tesɛa. Ça veut dire, mačči kan d taqbaylit d tameslayt neɣ acu. Il y a tout un ensemble i d-iteddun. Tfehmeḍ? Keččini seg widak i yesseqdacen taqbaylit neɣ tamaziɣt? Non, taqbaylit kan. Xaṭer ma d-iniɣ tamaziɣt, nekkini ur ɣriɣ ara tamaziɣt-agi ttnulfan akka, ur tt-ɣriɣ ara. Mais taqbaylit ssneɣ ad ɣreɣ taqbaylit, ttmeslayeɣ-tt mliḥ, même si kkreɣ di Lezzayer i d-kkreɣ. Isem-is di Lezzayer i zedɣeɣ. Bon, luleɣ dagi di tmurt, mais ɛaceɣ aṭas dagi di tmurt. Ɛaceɣ di Lezzayer, mais ttmeslayeɣ taqbaylit akken iwulem lḥal. Voilà, donc ur ẓriɣ ara amek tura ma heddreɣ dagi, ttxalaḍeɣ lɛibad dagi, llan lɛibad dagi ur ssnen ara taqbaylit, c'est-à-dire lmadina taqbaylit, ils sont très limités di tmeslayt. Très limités. Et même taɛrabt, ur ssnen ara ad hedren taɛrabt. Tfehmeḍ? Donc, en quelque sorte, la société, non, c'est dégradé, voilà. Akkagi, aṭas n widak i yesseqdacen daɣenni deg umeslayen-nsen awalen akkagi neɣ inzan, ttawin-ten-id seg wayen ǧǧan imezwura. Keččini yella wass ideg i txemmeḍ i wakken ad d-terreḍ inzan-agi-nni, ad ten-tesniḍ akkenni, ad sen-txedmeḍ aẓawan, ad uɣalen d tizlit neɣ ala? Ça dépend. Tura ma yella meḥsub yella wamek ad t-id-tesdukleḍ, xaṭer l'art-agi, c'est savoir composer aussi. Ma yella tessneḍ amek ad teslesqeḍ ameslay, ad terreḍ yecbeḥ, pourquoi pas? Nɛam. Tfehmeḍ? Mais ma txedmeḍ kan akka, à l'improviste, isem-is à l'aveuglette kan akka, bac akken i lɛebd ad s-isel kan akka, ilaq win as-yeslen, ilaq vraiment ad yili, am qqaren akken, yefhem lmeɛna n wawal, yefreḥ s wawal-nni daɣen. C'est-à-dire, d lḥaǧa daɣen d nnfeɛ, en même temps. Ma yella txedmeḍ kan akkagini ur yesɛi ara ḥetta d lmeɛna, ur yeǧhi ara, ulayɣer. Ulayɣer. Tagi dɣa c'est une culture daɣen, llan wigad yesɛan une culture s teqbaylit, s-d-tiniḍ awal am dir 20, ur tafeḍ ur ǧǧin akkit. Tfehmeḍ? Akka. Hata acu yellan. Llan wiyaḍ ur ssinen ara ad hedren, ur ssinen ara même ad d-inin ṣbaḥ lxir, ur t-id-qqaren ara akken iwata lḥal. Voilà. Mais llan wiyaḍ ssinen awal am dir 20, soit s lmeɛna, soit s lemtel, soit akken i m-yehwa, ad tafeḍ iweǧǧa mliḥ. Nɛam. Voilà. Tanemmirt-ik. Atan yerna-d ɣer ɣur-neɣ Ǧilali si Londres, si l'Angleterre. Ur ẓriɣ ara Ǧilali ma yella yessen Ḥmed Zerrugi neɣ ala. Azul. Azul fell-am, azul fell-awen dinna. Lɛeslama-k a gma, aṭas aya. Ah, d ṣṣeḥ, d axeddim. Ad k-iɛin Rebbi. Keččini tesliḍ-as i Ḥmed Zerrugi uqbel ass-a, tessneḍ-t neɣ ala? As normalement, tettmilanji kan tisaɛtin, tettmilanji, netta d Qasi Ɛebderreḥman, anwa d wa, anwa i d wa, texleḍ-iyi tuɣac tiswiɛtin. Mais selleɣ-as, c'est quelqu'un, selleɣ-as. En plus, nekk anda i d-kkreɣ d amḍiq yetḥen aṭas ɣef la culture, ttacen-d icennayen ar dinna, ar wanda i lliɣ, anda i ɛaceɣ, anda i d-kkreɣ, i tama n winat n Sidi Udris, d timɛemmert, ttasen-d akk si zik, Ṭaleb Rabeḥ, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad t-iḍekker Rebbi s lxir, mazal-it yedder, akk Meɛtub Lwennas zzman, même Takfarinas, ar ass-agi ttasen yettẓur-d dinna. Alors, d amḍiq mucaɛen, yettmeẓran deg-s ifennanen. Sliɣ s-yes, comme nesɛa yiwet rrif, juste temɛemmert, nesɛa yiwen umḍiq dinna, yiwen lejnan akkenni, yella ubeḥri dinna. Mkul tasaɛet ar ta, ad d-yas, nesɛa akk iḥeffaḍen-nni n taddart. Ttasen-d ar dinna, kayni taɣect-agi ɣenna-tt Qasi Ɛebderreḥman, taɣect-agi ɣenna-tt wagi, Sami Lǧazayri, yiwen yiwen. Sliɣ s-yes, u je crois d aqdim, ur d-qqareɣ ara d ajdid n tura, c'est quelqu'un, ça fait des années, am d-iniɣ 15 n sna neɣ acḥal ayagi-nni i selleɣ. S tidet, yebda di 89. Voilà. Nɛam, tikkelt. Tecfiḍ-as, a Ḥmed, i tikkelt tamezwarut i d-tɛedda tezlit-inek di ṛṛadyu? Nnan-iyi-d, c'est des amis, des cousins, des cousines i d-yennan, ur sliɣ ara s amezwaru, mais nnan-iyi-d, mais yecbeḥ Rebbi daɣen, nekkini, je suis pas un ingrat. Cfu ɣef lxir. Tella d kemmi a Sonia, tella aussi Samira, la chanteuse. Nɛam. Ad d-aweḍ di nnuba-nni, timlilit n ufennan, aṭas, nɛam. Voilà. Donc, kemmini, il y a aussi Crif Nadir. Crif Nadir aussi, Crif Nadir aussi, Belɛid Tagrawla. C'est quand même, au niveau. Bla mzeyya. U mi ara tceɛleḍ tura ussan-agi-nni ṛṛadyu, ttɛeddayent-d tezlatin-ik neɣ yuli-t uɣebbar? Wellah, ma m-d-iniɣ, balak c'est un peu gênant d-iniɣ. Ur ẓriɣ ara, mi ara yella, yella yiwwas i d-tɛerqeḍ, tceɛleḍ ṛṛadyu, tufiḍ tizlit-ik tettɛedday-d. Oui, d ṣṣeḥ. Deux, trois fois akkenni, oui. Yerna deg yiḍ kan, à partir de 22 heures. Ticki ṭṭsen akk medden, akka? Ticki ṭṭsen akk medden, d ṣṣeḥ, akka-gini. Bon, aussi dans la télévision, deg uxxam, même ur ttebranci ara, ssiwlen-iyi-d leḥbab akka-gini, nnan-iyi-d aql-ik tɛeddaḍ di telle chaîne, telle chaîne. Mais akka, on dirait akka-gini, non. Nɛam. Atan tesliḍ-as-d i Ǧilali si l'Angleterre, acu d-yenna, atan usawaḍ ar ɣur-k i wakken ad s-terreḍ awal. Acu ur d-yesteqsa ara? Ur d-yesteqsa ara, yemmeslay-d ɣef tezlatin-ik, ɣef timeɣriwin irkelli i d-yettilin di leǧwayeh n taddart-nsen. Ma yella acu tesɛiḍ ad d-ternuḍ deg wawal-ik? Sidi Budris, bon, ayen nfeɛ Rebbi s lbaraka-s, leǧwayeh n Tegzirt icebbeḥ Rebbi akk yetmeɣ da. Neɣ akka Ǧilali. Iṣbeḥ-d gar Uqbu d Tizi Uzzu, iṣbeḥ-d di Buzgan. Sidi Udris. Sidi Udris di Buzgan i d-iṣbeḥ. Anɛam, la frontière ar Uqbu. Xaṭer yella wila asmi n Tegzirt-agi, mais bon, yella Sidi Bubker i yellan, Sidi Bubker, nɛam. Ayen nfeɛ Rebbi s lbaraka-s akken ma llan. Ur ruḥeɣ ara deg Sidi Udris, kan ruḥeɣ tili ak-d-iniɣ, ad icfu. Partie déjà, hein, c'est une preuve. Mais deg Buzgan xedmeɣ timeɣriwin dinna, xedmeɣ timeɣriwin, Aqbu aussi. Ɛeddaɣ dinna s des galas, ɛeddaɣ dinna. Des gens quand même très sympathiques aussi. D'accord. Très sympathiques. Tanemmirt, ad nuɣal ɣer Farid si Paris, azul. Azul, azul fell-awen. Azul, atan yid-neɣ Ḥmed Zerrugi, yemma yemma zzher-iw yemmut. Yid-neɣ tameddit-agi, ma yella tesɛiḍ kra n tuttriwin? Azul fell-ak, Ḥmed. Azul fell-awen. Donc, je viens de découvrir Ḥmed Zerruqi. Ça fait longtemps, selleɣ-as i la radio Chaîne 2. De temps en temps, akken i xeddmen-it-id leɛca. Donc, ḥemmleɣ tuɣac-is, tuɣac gerrzent. Ḥemmleɣ mliḥ mi icennu s teqbaylit. Donc, voilà. Ça fait vraiment plaisir. Merci, plaisir partagé, mon frère. Ḥmed Zerruqi, c'est le rossignol de la chanson kabyle. Tanemmirt. Ur ẓriɣ ara ad d-rnuɣ deg awal-ik a Farid. Ḥmed, mi ara tleḥḥuḍ di berra, ttɛeqqalen-k lɣaci neɣ ala? Oui. Oui, oui. La, ma ẓriɣ, ṣṣbeḥ mačči, yettbin mačči d aqbayli tellement yecbeḥ. Akka Rebbi, akka Rebbi, akka Rebbi, merci. Ttɛeqqalen, bon, llan ugar ttɛeqqalen ara aussi, hein. Mais bon, ur xeddmeɣ ara qbel ce qui, d acu, c'est ma démarche que je dois surveiller plutôt. Je ne surveille pas les gens si on me reconnaît par là. C'est plutôt d'être un bon exemple. Voilà. Akkagi. Raḥima, mazal-ikem dagi? Mazal-iyi a weltma. Yella d acu ara ɣ-d-ternuḍ? Semḥ-iyi ma tiwḍeḍ. Weltma. D acu ad d-rnuɣ? Bɣiɣ kan as-iniɣ i gma Farid, imi d-yenna mi ara iteddu Farid, on dirait pas d aqbayli parce que yecbeḥ. Bɣiɣ as-iniɣ belli Leqbayel-nneɣ akk cebḥen. Ṣṣeḥ, Raḥima. Au contraire, imi yecbeḥ i iban d aqbayli, c'est ça. Tanemmirt. Kemm i tzemreḍ ad tcekkreḍ ayagi. Tanemmirt, yerna-d ar ɣur-neɣ Lmulud seg At Wertiran, azul. Azul a Mulud. Mulud ur d-isell ara. Lmulud. Nesḥassef ur s-nsell ara. Atan daɣen Mḥend seg Uqbu, ad ak-yeqqar anṣuf yes-k ɣer Radio Numidya. Yefreḥ imi d-yesla i tezlatin-ik daɣ tameddit-agi, imi k-yessen gar-aneɣ. Lmulud deg At Wertilan yenna-d d akkenni ɛeǧbent-as tezlatin-ik u teɛǧbeḍ-as akken tettmeslayeḍ. Ssarameɣ kan ad d-yelḥeq ṣṣut-is ɣer dagi, wakken ad k-t-id-yini srid. Lmulud? Azul, lɛeslama. Lxir. Anṣuf yes-k a gma. Atan usawaḍ ar ɣur-k. La k-d-nsell, Lmulud. Lxir. Lɛeslama. Tsellem-iyi-d? La k-d-nsell, anɛam. Lxir fell-awen. Anṣuf yes-k a gma. Ad ken-cekkreɣ mliḥ mliḥ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛǧeb-iyi ccna, uɣenni-agi, yeɛni vraiment la radio-agi, amek ara d-iniɣ, on découvre des choses i yellan, n uchanteur-agi, ur t-ssineɣ ara, d amezwaru sliɣ-as. Yettɣenni mliḥ. Yeɛni yeɛǧeb-iyi leɣna-ines. Parce que je vous souhaite une bonne continuation. Des fois, ṣṣraḥa, même tameslayt ur tt-id-nettaf ara s teqbaylit. Merci, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Imi, de toute façon, yeɛni, nceyyeɛ-ak-d l'invitation deg Facebook. Oui. Tuɣ isem-nni-inek, tout de suite mi tceyyeɛ Sonia, yak? Anɛam. Mi tceyyeɛ, tenniḍ atan yella inebgi-nneɣ ass-a, Ḥmed Zerruqi. Zerrugi neɣ Zerruqi? Zerrugi. Zerrugi, aha. Z E 2 R O U G I. Ṭṭafeɣ deg internet, ufiɣ, xaṭer ikkis d abrid ay d amezwaru, grâce à la radio Numidya, yeɛni, nesla i taɣect-inek. Teɛjeb-iyi mliḥ mliḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Tanemmirt. Ufiɣ taswiɛt ay t-id-iniɣ. Tesɛiḍ tuttra ad as-tefkeḍ? Ah? Tesɛiḍ aseqsi? Amek? Aseqsi. Aseqsi, d acu i zemreɣ ad k-d-iniɣ, ɛla ḥsab ayen i fehmeɣ, kečči tettɛiceḍ di Marikan, yak? Lɛeslama-k, lɛeslama-k, a Ḥmed, heggi-d iman-ik ad tceggɛeḍ les visas, I-134 i widak ad d-yalin. Ur sliɣ ara. Nniɣ-as i Ḥmed Zerrugi ad iheggi iman-is i wakken ad yettceggiɛ l'hébergement sya d tasawent. Ala, ala, wallah, walu, ala, ala. Nekki aql-i zedɣeɣ deg tmurt, d mmi-s n udirar, aḥrur. Allah ibarek. Deg leɛmer-iw 28 sna. Allah ibarek. Je suis fier d'être né ici, hein. Ad ɛiceɣ da, inchallah. À part ma raḥeɣ les vacances sani, ça m'intéresse. Mais bac ad ɛiceɣ deg tmura n lɣerba, ça m'intéresse pas, hein. Kul yiwen akken i s-iɛǧeb deg ddunit-agi, hein. Anɛam, anɛam. Tanemmirt a gma. Ḥmed, ad k-fkeɣ asawaḍ, ad as-d-terreḍ ɣef tuttra-agi n Marikan. Amek? Akka Sonia. Nekki, je suis timide akken i qqaren iṛumyen. Maɛlic, maɛlic, ulac uɣilif. Serrḥeɣ mliḥ, mliḥ. Anɛam. Mais ad ken-d-iniɣ iɛǧeb-iyi lḥal, surtout mi deg Marikan, la radio n teqbaylit, c'est vraiment un honneur. Voilà. C'est beaucoup plus à encourager, Sonia, oui. Yak i yettɛicen deg Marikan, zman la radio, déjà la découverte n isem-is n Ḥmed Zerruqi, qui j'ai jamais cru llan les Kabyles akka deg Marikan. Et puis, grâce à la radio, oui. Tanemmirt. Llan Leqbayel, zwaren-aɣ-d 50 iseggasen ayagi. Aṭas n Leqbayel i yellan dagi di Marikan. Fais attention. Grâce à Facebook, demande les invitations, après on fait des amis en commun, la radio, je l'ai invité, je l'ai essayé, franchement, iɛǧeb-iyi lḥal. Akka, akka. Tanemmirt-ik. Ihi, ttsellimeɣ akk ɣef Leqbayel i yellan deg Marikan. Merḥba s sslam-ik. Mreḥba s sslam-ik. Wa akken i qqaren, amek ara d-nini s teqbaylit, la ɛerqiya, je vous souhaite bonne continuation i chanteur-agi. Nekki ad suiviɣ l'actualité-ines, inchallah. J'espère bien ad d-afeɣ le CD-nni di berra yettnuzu. Bibliothèque. Ah, dagi deg Lezzayer, les disques, ini-d mačči deg uṭruṭwar s 8000. Amek? Nniɣ-ak-d, ini-d ncallah ad t-naf les disques, widak yeznuzuyen iḍebsiyen. Mačči di berra deg ubrid yettnuzu s 8000. L'album. Ah, nɛam. L'album, tesɛiḍ normalement les albums, mais Ttɛeddayen-d dagi, nɛam. Mačči ttɛeddayen-d, ma yettnuzu. Ma yettnuzu, atan ad k-d-yefk tiririt, qqim yid-neɣ, ad k-d-yerr awal. Ihi, aql-iyi. Yettnuzu gma, bien sûr yettnuzu. Bon, yella wanda tettafeḍ ara neɣ acu, mi yettnuzu. Bon, ma yella tettṣubuḍ ad t-yeznuzu neɣ acu, bon, yesɛa andi, c'est-à-dire l'éditeur-agi yesɛa andi wid i s-ixeddmen la distribution, soit tɛeddiḍ, ẓer ma tessneḍ Cafaɛ neɣ ala, deffir la BNA-nni. Neɣ ad tɛeddiḍ akken yella isem-is, juste deffir la gare routière, tinna lkiran, ad teḥsiseḍ? Deffir la gare routière-nni, atan seddaw le bâtiment-nni 5 juillet, le premier bâtiment, ad tafeḍ yiwen dinna, win asfir si ɣur-s. Bon, wiyaḍ daɣen sɛan-ten, acu, mais wigi, c'est wigi i s-ixedmen la distribution. Donc, en cas, est-ce que tettafeḍ ara? Akkagi. Di Lezzayer aussi, oui. Tanemmirt. Ncallah ay teqbel. Anɛam? Acu d-tenniḍ? Ur d-tessiɣ ara. Atan ceyyɛeɣ-ak-d l'invitation Facebook. Ncallah ad yekcem ar Facebook. Mreḥba yes-k, y a pas de problème. Akkagi, ad nernu ad nesteɛfu s yiwet tezlit nniḍen, daymen sɣur Ḥmed Zerrugi, inebgi-nneɣ n Radio Numidya. Mačči aṭas i d-mazal i wakken ad nsali tadwilt-agi. Qqimet yid-neɣ, ma yella win neɣ tin i yebɣan ad d-yernu ar dagi, yesɛa tuttriwin, ha-t-aya, neɣ ma ulac, ad d-nefk akkagi tuttriwin i aɣ-d-yeggran. Ad nsel i yiwet tezlit am akka d-nniɣ, wa d-nuɣal i tikkelt nniḍen srid di Radio Numidya. Yella, yella, wa yemmten ulac, ulac. Tura wa yemmten yella, wa yenɣen ulac, ulac. Zik wa yenɣen yella, yella. Wa yemmten ulac, ulac. Tura wa yemmten yella, wa yenɣen ulac, ulac. Qlilit yirgazen at nnif, at nnif. Qlilit yirgazen at nnif, at nnif. Ma d sut sshem uḥerri, tajnut ikeffa. Ma d sut sshem uḥerri, tajnut ikeffa. Cak i yuɣen imdanen texṣer lɛeqliya, cak i yuɣen imdanen texṣer lɛeqliya. Neɣ ddunit i iɣeṣben telḥeq ar taggara, neɣ ddunit i iɣeṣben telḥeq ar taggara. Kul ɛid ad d-yettnulfu ma tus-d ɣellifeḍ, kul ɛid ad d-yettnulfu ma tus-d ɣellifeḍ. Yuɣal ula f duru la ɣellint tmegraḍ, yuɣal ula f duru la ɣellint tmegraḍ. Ur d-yeggri laman anwa akka tamneḍ, ur d-igri laman anwa akka tamneḍ. Radio Numidia. Yettẓallan neɣ win ideg i ttesseḍ, xas yella win yelhan yewɛer akken ad tɛeqleḍ. Leḥram iɣleb leḥlal, kul wa yeɛqel iman-is. Leḥram iɣleb leḥlal, kul wa yeɛqel iman-is. Ẓer leɛyub ay akal, ǧelleb s temdelt-is. Ẓer leɛyub ay akal, ǧelleb s temdelt-is. Yeḥrec uqbayli, yewɛer ar gma-s, yewɛer uqbayli, yeḥrec ar gma-s. Taftilt tessexsi bac ad yeɛǧeb dadda-s, taftilt tessexsi bac ad yeɛǧeb dadda-s. Kul wamek i d-ifettu xas ḥzen a nniya, kul wamek i d-ifettu xas ḥzen a nniya. Leḥrir t-id-yessu d imecḍi d lqebla, leḥrir t-id-yessu d imecḍi d lqebla. Anda yella nnif, anda yella laṣel, anda yella nnif, anda yella laṣel. Di sin ṛwan lḥif, mkul wa anda yenfel. Di sin ṛwan lḥif, mkul wa anda yenfel. Tezlez lqaɛa, yexleɛ yedhec wemdan. Tezlez lqaɛa, yexleɛ yedhec wemdan. Tsunami d ddhaca, d lexxer n zzman. Tsunami d ddhaca, d lewcayer n zzman. Tsunami d ddhaca, d lexxer n zzman. Tsunami d ddhaca, d lewcayer n zzman. Tsunami d ddhaca, d lexxer n zzman. Tsunami d ddhaca, d lexxer n zzman. Tsunami d ddhaca, d lewcayer n zzman. Gerrzet tezlit-agi i d-nesla sɣur Ḥmed Zerrugi, i d-yessebganen d akken mačči ḥaca tayri i yecna Ḥmed. Aql-aɣ dagi i wakken ad aɣ-d-nemmeslay, ad aɣ-d-temmeslayeḍ, suref-iyi cwiṭ ɣef tezlit-agi. Nekkini ufiɣ deg-s llan kra n wawalen d-ǧǧan lejdud. Ad nuɣal almi d awal-nni n Yeḥya Yanas n sgelli-nneɣ, mi ara yili yiwen unaẓur akkagi ixeddem i yimeslayen n tezlatin-is weḥd-s, yerna yeẓra u yessen amek ara ten-ixiḍ, am akken neqqar, d ayen igerrzen, neɣ mulac, ticki acennay anaẓur yesɛa ṣṣut-is ḥlaw u yebɣa ad yecnu, maca ur yesɛi ara imeslayen, ad yessiwel i wiyaḍ ad t-ɛiwnen. Keččini, anwi i k-ixedmen tizlit-agi? D nekk i tt-ixedmen, Ṣumya. Imeslayen-inek? Inu, nekk i tt-ixedmen. Gerrzet nezzeh, ur ẓriɣ ara acu ttxemmimen wigi yellan dagi yid-neɣ. Kamal? Allô, oui. Nɛam, a Kamal, tesliḍ i tezlit-agi, acu ad d-tiniḍ? Alhamdulillah, je suis étonné, yeɛṭih ṣṣeḥḥa, Monsieur Ḥmed Zerrugi. Même ani l'interview as-txedmem tura, iban belli que c'est vraiment d lfen même lhedra-s. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen, il y a quelqu'un de Ḥasi Mesɛud tura qui m'a écrit des choses. Yenna-yi-d, wallah, zzher-iw yemmut, yenna-yi-d nwiɣ d Yusef Abjawa i t-yecnan, yenna-yi-d alammi tura i ẓriɣ belli c'est quelqu'un. Yenna-yi-d vraiment, yenna-yi-d, je suis étonné, yenna-yi-d, parce que c'est une chanson vraiment parmi les grandes, les belles chansons. Anɛam, neḥka-tt-id, xaṭer yessin nebda seg-llinna, yessin nexdem tazwart n tedwilt, maca ur tt-id-nesɛedda ara tkemmel, tinni tizlit swayes ara nekfu tadwilt-agi, i wakken ad as-teslem irkulli kunwi i tt-iḥemmlen. Donc, d ass-nni umdakkel-iw Ḥasi Mesɛud, reste encore à l'écoute, reste pour une autre fois, belli mačči d Yusef Abjiwan i t-iɣennan, c'est Ḥmed Zerruqi. Ah, nɛam, tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, en même temps, est-ce que, c'est-à-dire, est-ce que, parce que un chanteur kabyle, toujours, c'est un chanteur engagé, généralement. Et est-ce que Ḥmed Zerruqi, il est engagé, c'est-à-dire, dans la politique, Wallah, ma ẓriɣ, gma. Si je me permets, hein, je m'excuse. Ulac aɣilif, llan les chanteurs engagés, llan les dégagés. Tfehmeḍ? Tura, ma ẓriɣ, tura, acu k-d-iniɣ nekkini, tura, bac ak-d-iniɣ nekkini xedmeɣ la politique, neɣ acu ur tt-xeddmeɣ ara, mais ḥemmleɣ taqbaylit, ccnaɣ ɣef teqbaylit, akken iwulem, akken, comme tout Kabyle qui se respecte et tout, donc, hada acu yellan, bac akken engagé, neɣ ur ẓriɣ ara, mačči ur ẓriɣ ara anda i classé lɣaci, mais xedmeɣ la chanson akken i yettwali un artiste la société, akken yettwali talɣa-nnes, akken yettwali isem-is, voilà, ccnaɣ ɣef la société-inu, ccnaɣ ɣef tmurt-iw, ɣef kullec. Tura ma bac ad iniɣ, ad k-d-iniɣ ttɣenniɣ Ferḥat Imaziɣen Imula, ur ttɣenniɣ Ferḥat Imaziɣen Imula, on n'a pas le même niveau d'instruction. On n'a pas la même vision, neɣ Meɛṭub, neɣ acu, kul yiwen yesɛa, kul yiwen yefka-d afud-is akken iwulem lḥal. Balak je suis engagé, balak xaṭi, ur ẓriɣ ara, wallah ma ẓriɣ. Mi ara d-tesleḍ imeslayen n tezlit-agi i d-nesla tura, ad naf d akken tesɛiḍ tamuɣli-k ula d keččini, tefkiḍ-d ṛṛay-ik ɣef wayen akkagi iḍerrun, ama deg wayen yeɛnan leḥsed, tismin, ddɣel, yakk ayen i iceɣben akkagi Iqbayliyen, u tenniḍ-d akken zik-nni wid yettneqqen llan, wid ay yemmten ulac, wid yettmettaten tura llan, wid i ineqqen ulac. Ẓriɣ tagi, am tefka kan, c'est un jeu de mots, mais yesɛa aṭas n lmeɛna, iwǧa mliḥ. Zik-nni, ma m-d-ini, zik-nni win yenɣan yella, win yemmten ulac. C'est-à-dire, zik-nni, kul yiwen yessen les limites-nnes. C'est-à-dire, win kul yiwen ad idépassi les limites, ar wayeḍ ad t-ineɣ, c'est un problème. Anɛam. Tfehmeḍ amek? Donc, zik-nni, ugad ay yenɣan. Llan ugad ay yenɣan. Anɛam. Ugad ay yemmten ulac, parce que ur yettɛemmid ara times ad yemmet. Yeẓra belli kan ad idépassi une certaine limite ad yemmet. Tfehmeḍ? Tura, c'est l'inverse. Tura, wid ay yemmten llan, wid ay yenɣan ulac. Akkagi, u dɣa awal-agi yenna-t-id Ccix Muḥend Ulḥusin, ad ɣ-d-yenfeɛ Ṛebbi s lbaraka-s, yenna-t-id daɣen uqbel Lewnis Ayt Mengellat deg yiwet gar tezlatin-is. Ayagi, ur ẓriɣ ara ma yella d ayen i d-icudden ar lqern 14. Teẓriḍ, wigan d lɛibad, mačči, d-iniɣ, d lɛibad i yeffɣen ciṭuḥ deg lɛeqliya, i yeffɣen ciṭuḥ, i yesɛan l'avance aṭas par rapport à la société n yimiren. Anɛam. Tfehmeḍ? Lɛibad i yesɛan l'avance aṭas fell-aneɣ nekkni, sɛan balak c'est un siècle i yesɛan l'avance par rapport fell-aneɣ. Donc, llan leḥwayeǧ, imir, balak ulac jamais asmi imir mehbul, mais 20 ans, 30 ans, 40 ans, un siècle après, ad iban akken i d-yenna akken, d awal iweǧǧan mliḥ i yeffɣen, icar-as, akken i qqaren, icar-as. Donc, d lɛibad i yesɛan l'avance, d lɛibad i, c'est ça l'artiste, axaṭer afennan ma d-yekcem, ma d-yernu taɣect, ad s-tiniḍ awa, wagi d amehbul, wagi, acu akka, yenna ameslay-agi, netta après 20 ans, après 30 ans, tafeḍ yeḍra wayen. Anɛam. Voilà. Akkagi, tanemmirt. Tanemmirt ɣef tririt-agi-nni. Tura ad nɛeddi ɣer Raḥima, ur ẓriɣ ara ma yella d acu ad d-ternu nettat. Raḥima, ulac-itt. Ǧilali. Kim d-nniɣ, ki d-nniɣ akkagini, mi t-id-isteqsa umdan i d-tilifunin tura, est-ce que c'est un chanteur engagé neɣ kra? Bon, akken i s-d-yenna, mkul yiwen, xaṭer c'est un don, c'est un don, mkul yiwen, akken d-iqqar akkenni, mkul yiwen ayen s-d-iruḥen deg uqerruy-is, ayen s-d-ifka wul-is, ayen s-d-isus ar lxaṭer-is, le sujet ad t-yattirin ad iɣenni fell-as. Ur d-iqqim ara tinna engagé neɣ désengagé neɣ c'est autre chose. C'est des goûts, akken qqaren akken, c'est des goûts et des couleurs, kul yiwen amek i, u yeɛǧeb-iyi akka, akken qqaren akken, yella yiwen ad yettɣenni, ad yettɣenni, ad tesleḍ i la voix-ines, ad teẓreḍ, neɣ ad tissineḍ le comportement-ines, neɣ ad tafeḍ ur d-terri ara taɣect-nni ɣef temdan-nni. Mais inebgi-agi-ni, ass-agi-ni, la manière i ihedder d wayen yettɣenni, ça concorde parfaitement yid-s, à 100% d netta. C'est pas quelque chose d'emprunté, neɣ d netta, d netta i yettɣennin, d la personnalité-ines qui s'exprime à travers les chansons-ines. U akka, mxalaf le sujet, évidemment, mxalaf wayen i ɣennan zik. Les années 50, ɣennan f lgirra, f tura, f Ɛmiruc, f tagi, tagi. Qerreb ar tama-agi, ɣennan f lɣerba. Tura, comme avec les moyens de communication, tuɣal lɣerba-nni amzun ur texiste ara. Ṣṣbeḥ meddi ad tessiwleḍ ar tmurt, ad k-id-ẓren, ad sen-thedreḍ, ad k-d-hedren. Alors, tuɣal même tura, c'est des sujets nniḍen i d-innulfan. Akka, d yiwen i yi-iɛeǧben aṭas, akken d-nniɣ, rrant-d tuɣac-ines akked la personnalité-ines, c'est quelque chose qui se concorde aṭas. Yassume-it bien tuɣac-ines, et c'est quelqu'un yesɛan lemmu, yeǧhed lemmu i tuɣac-ines, yesɛa une profondeur ad yeǧǧ amdan ad yettseqsi, ad yapprofondi wayen yesla akken, ur yeconcentre ara kan juste f la musique, f le rythme-nni musical, le contenu verbal d wayen i d-itebɛen deffir la musique-nni ula ḥedd, mais c'est quelqu'un i ixedmen une concordance ama gar la musique akked wayen d-iqqar, yesɛa le poids tuɣac-ines. Yeɛǧeb-iyi aṭas, u sina akka ad ikemmel ar zdat, u ncallah il aura beaucoup de succès, u aṭas la réussite. U bɣiɣ ad t-id-seqsiɣ daɣ yiwen usteqsi kan d amecṭuḥ. Est-ce que iɛedda déjà la chaîne 2, et akken le filtre-nni akken s-qqaren nekkini zzman. Aṭas, ssneɣ aṭas les amis. Sɛiɣ yiwen, c'est un ami meskin, yella à l'époque c'était un lycéen, yewweḍ leɛfu Rebbi, après iruḥ le service militaire, yewweḍ leɛfu Rebbi, iḥemmel ad iɣenni meskin. Waḥed, une affaire de, une dizaine de fois i iruḥ à la chaîne 2, yennuba iɣennayen uzekka, neɣ amek i s-qqaren à l'époque, meskin, yeṭṭef-it, akken d-tessufeɣ des produits, takaṣiṭ teṭṭef-it kan akken meskin fell-as, jamais arrivé ddunit-is akken yesɛedda-d, yessufeɣ-d la cassette-nni, melmi i yewweḍ ṛṛadyu, il est renvoyé, melmi i yewweḍ ṛṛadyu, ur teẓwireḍ, ur teẓwireḍ ara, illa monsieur le filtre, akken s-qqaren nekkini, i yellan à l'époque dinna yenɣa aṭas la chanson kabyle. U ncallah yiwwas ma newwi-d tin l'évolution de la chanson kabyle, aṭas i sɛiɣ ad t-id-iniɣ sur ce plan. Bɣiɣ ad ẓreɣ kan est-ce que, akken t-id-nesteqsa, est-ce que iɛedda déjà la chaîne 2, u d acu i s-d-nnan? Asmi, nnuba iḥeffaḍen. Une émission, ccɣel, matalan, ألحان وشباب, iḥeffaḍen uzekka. Dagi bɣiɣ ad t-id-nesteqsiɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ diɣ netta, est-ce que parmi d yiwen diɣ i d-rrujitin, akken d-rrujitin d luluf uqbel-ines neɣ xaṭi, dagi bɣiɣ ad ẓreɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Oui. Ak-ǧawbeɣ, pas de problème. Teẓriḍ, c'est une question i d-yettpuzin aṭas lɣaci, mais ça me tient à cœur vraiment ad t-id-iniɣ un jour ou l'autre. C'est vrai, aṭas de très bons chanteurs i iruḥen kan akken i seddaw akal msakin. Aṭas. Parmi eux, kini ɛeddaɣ di la chaîne 2, ɛeddaɣ di iɣennayen n uzekka, di l'émission i ixeddem Maric akked Yedwen, d win, ẓriɣ dinna yecbeḥ wawal-agi dinna, yessabuṭayen neɣ ur ẓriɣ ara. Mais je sais que d netta i yerran ṛṛuḥ-agi Muḥend Racid, ad t-id-iniɣ xaṭer ara tferḍ, Muḥend Racid, c'est quelqu'un que je connais pas, parce que même dans la chanson-nni, ma qal taywi d-yewwi waḍu, xedmeɣ-tt. D'ailleurs, bah, c'est le premier du groupe, il m'a jamais convoqué depuis. Netta ɛemṛen kra lkaɣeḍ akken sufella un piano akken, yenna-k ad nsiwel, m'a jamais appelé pour faire un concours, yerna imiren bac ad xedmeɣ le concours, le groupe-nni wali Qasi Busɛid. C'était l'époque-nni. Donc, ɛeddaɣ-d ar Maric akked Muḥend Racid. Maric, il était convaincu que je ad ɛeddiɣ. Netta, d netta i yerran, voilà, Muḥend Racid, netta, d'ailleurs, c'est que ssneɣ ara, ɛla kulli ḥal, ssneɣ ara, mais quand même, yeǧǧa-d, mačči ur t-kerheɣ ara, mais dinna quand même, c'est des gens qui ont participé à éliminer de très bons chanteurs kabyles. Mais tura, ur f yisem-iw nekkini, mais ad hedreɣ aṭas n lɛibad i iruḥen akka-gini. Aṭas i iruḥen, aṭas i iruḥen, iran ruḥen kan. Voilà. Alors, ma d les émissions, fiḥel ma, mais ad d-iniɣ belli qu'il y a plein de gens quand même i kem-yecban kemm a Sonia, i ixedmen vraiment ɣef la chanson kabyle, i ixedmen vraiment ɣef teqbaylit aussi, hein, en général. Alors, donc, l'honneur est pour vous aussi, mi tparticipem, ayen lḥaǧa meqqren akk kunwi tt-ixedmen. Tfehmeḍ, parce que le chanteur ad ixdem, acku kunwi as-tefkem l'occasion, malgré les risques, teẓram amek txedmem dagi Lezzayer, malgré tettaɣem appartement, mais vous avez des risques, tɛeddam des chanteurs, ɛeddan, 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 mais quand même, mais comme il y a d'autres, kan Mohamed Rachid, bon, ur ttkireɣ ara, neɣ acu, mais teqqim di ccama quand même. Voilà. Anɛam. Tanemmirt ihi, tanemmirt, ad as-iniɣ azul i Ḥemza. Azul fell-awen. Azul, ɛeslama-k, anda i d-tessawaleḍ? Bon, aql-in di Ḥasi Mesɛud. Lɛeslama-inek, Si Ḥasi Mesɛud. Lɛeslama. Anɛam, atan. Bɣiɣ as-iniɣ i Zerruqi zzheṛ, ur yemmut ara, mazal. Wi d-yeḥkan? Slay. Allô? Amek? Mazal, mazal ur tečči ara lḥaw. Amek? Amek? Win yeḥkan akkagi. Ad k-d-iniɣ, tu es un grand parmi les grands, donc zzheṛ-ik ur yemmut ara. Donc les chansons sont célèbres, bon, je les chantais mi étant di lycée, ad k-d-iniɣ ṣaḥ ṣaḥ. Mi qal ad ruḥeɣ i lebḥer, ça me rappelle la chanson Zzheṛ-iw yemmut. Bon, cniɣ aṭas, ad k-d-iniɣ ṣaḥ ṣaḥ. As-iniɣ i Kamal i d-isawalen di Sṭif, as-iniɣ, Ur d-nsell ara. Zerruqi, c'est un chanteur engagé. Un chanteur, c'est un chanteur engagé. Allô? Anɛam, la k-d-nsell tura. Allô? Anɛam. As-iniɣ i gma-tneɣ Kamal, as-iniɣ, un chanteur, quel que soit, il est engagé. Soit pour une cause, soit tayri, soit la politique, soit les problèmes n temɛict, soit, as-iniɣ i gma-tneɣ Zerruqi, yeččur wul-is. Ayen illan deg wul-is, ifreɣ-it i lebḥer, yečča-t lḥut. Akka. Tanemmirt. Ok, tanemmirt, Sonia, tanemmirt ay gma-tneɣ Zerruqi. Tanemmirt, awal ɣur-k, Ḥmed. Allô? Oui. La k-d-nsell. Juste à se demander une question. Oui. Est-ce qu'un jour yezmer ad s-iɛawed i le titre? Iwumi? Acu le titre? Zzheṛ-iw yemmut? Ur ẓriɣ ara, Ḥmed. Non, ur d-sliɣ ara la question. Yenna-yi-d ma tzemreḍ ad s-d-tɛiwdeḍ i tezlit, nekk icebba-yi-d Ṛebbi, zzheṛ-iw yemmut. Zzheṛ-iw ur yemmut ara. Ad s-iɛiwed ad s-yini zzheṛ-iw ur yemmut ara. C'est une chose que je pourrais jamais faire. Ni même pas s-ɛawdeɣ. Aṭas i d-yennan ma s-ɛawdeɣ, c'est pour des raisons commerciales, jamais de la vie. Écoute, c'est des raisons, ur s-ttɛawadeɣ ara. Impossible. Texdem, tesɛa, isem-is, leqder-is, d ayen kan yakk. Ur s-ttɛawadeɣ la le titre, la s-ttaciɣ, rien du tout. Xedmeɣ seg meɣriwin autrement, y a pas de problème, illégal, mais sur cassette, teqqim kan akken, jamais ttaciɣ aucune chanson deg-sent. Voilà. Ok, ṣaḥit. Tanemmirt. Nesla-d i temɛict bninen, tasfift i d-yeffɣen ilindi, ur ẓriɣ ma yettheggi amaynut Ḥmed neɣ xaṭi. Werɛad i s-nesli temɛict, normalement, mazal ɣas nesli. Ma, ala, nniɣ-ak-d, nesla-d i tezlatin si tesfift-agi-nni. Ah, d'accord, ok. Anɛam. Amaynut yella, wala, yella wacu yellan. C'est une question de lweqt bac ad d-teqḍeɛ di, isem-is, wid iḥemmlen ass-nni, tel jour, tel jour, icebba Rebbi, il faut pas yiwen ad s'aventurer, ad avancer des dates, neɣ acu akka-gini, ur nelli ara nekkni stable, bac akken ad nuɣal stable deg imeslayen-nneɣ. Fehmeḍ? Ad tiniḍ belli balak dans 2 mois neɣ 3 mois, balak dans 10 ans ad tesɛuḍ, dans 10 ans, balak dans 1 mois ad yili ujdid. Fehmeḍ? Donc, ajdid yella, ça c'est une certitude, et que je peux le confirmer, parce que d ayen i xedmeɣ nekkini. Ma d-iffeɣ neɣ acu, je ferai de mon mieux ad tili sur le marché le plus vite possible. Voilà. Tanemmirt, tanemmirt. Aṭas n widak i d-yessutren ihi Zzher-iw yemmut, ad s-d-nsel tura, sin akin ad d-nuɣal i tikkelt nniḍen. Ssurfeɣ, nɛeṭṭel-ik f ccɣel-ik. I wakken akkagi ad aɣ-d-tefkeḍ awal n taggara d isenfaren irkelli. Mbeɛd ad sen-d-theggiḍ i yimsefliden anda i zemren ad ak-d-arun, amek i zemren ad ak-d-ssiwlen. Wa d-nesɛeddi tizlit taneggarut i wakken ad nemfaraq. Tanemmirt-nwen ihi, Yemma yemma zzher-iw yemmut, di lmend-nwen. Yemma yemma zzher-iw yemmut. Yemma yemma zzher-iw yemmut. Ay iruḥ i lebḥer yeɣreq. Yemma yemma zzher-iw yemmut. Ay iruḥ di lebḥer yeɣreq. Ccah ccah iga ṛṛay-iw. Ccah ccah iga ṛṛay-iw. 10 snin ur ẓriɣ tamurt. Ah. Ccah ccah iga ṛṛay-iw. 10 snin ur ẓriɣ tamurt. Radio Numidya, azul fell-awen. Rebbi ad yerḥem yakk widak yemmuten, yewwḍen leɛfu Rebbi, Ɛellawa Zerruqi d inaẓuren nniḍen s lekmal. Ad as-nini tanemmirt i Ḥmed Zerruqi ɣef tezlit-agi. Nadya di Tizi Wezzu, la d-teqqar ma la yettili-yas Ɛellawa Zerruqi, ad fell-as yeɛfu Rebbi neɣ xaṭi. Nerra-d ɣef tuttra-agi seg llina, atan usawaḍ ar ɣur-k ihi. Ad s-d-tɛiwdeḍ i wid ur t-nesli ara. Azul a weltma. Donc, akka i ssneɣ nekkini ur nettemyili ara, parce que nekki isem-iw Zerruqi, netta Zerruqi neɣ Zerruq Ɛellawa, ur ẓriɣ ara amek, mkul amek i s-yessawal, wa s-yeqqar Zerruq Ɛellawa, wa yeqqar Zerruqi. Yerna mačči deg yiwet tama. Mačči deg yiwet tama, netta n Sidi Ɛic, Ǧwayen Umalu, nekkini d Imesdar Iwunab, donc, voilà, akken i walaɣ akagini. Mais d atmaten n Rebbi akk, d Leqbayel akk. Akka. Tanemmirt-inek. Yerna-d ar ɣur-neɣ Crif, ad s-iniɣ azul. Azul fell-am. Anda i tettiliḍ a gma? Ttiliɣ, aql-i ttiliɣ di Legnit. Lɛeslama-inek ɣer Radio Numidya. Atan usawaḍ ɣer ɣur-k ula d keččini, yid-neɣ Ḥmed Zerruqi. Azul fell-awen. Ncedha aṭas, aṭas tuɣac-agi n Leqbayel, xuṣṣent-aɣ mliḥ dagi. Et ça nous fait plaisir de les écouter. Smektayen-aɣ-d lejdud, wansi d-nekker, les origines-nneɣ. Anɛam. يعطيكم الصحة. Tanemmirt. Tanemmirt. Merci. Tanemmirt. يعطيكم الصحة. Tanemmirt. Ad ken-iɛin Rebbi. Afud igerrzen. Tanemmirt ula d keččini, ruḥ di lehna. Bɣiɣ ad ẓreɣ, Ḥmed, keččini tḥemmleḍ aṭas taḍsa. D ṣṣeḥ, wellah, ar taḍsa, ayen i d-tesɛa, ayen din akk. Akkagi, qqaren d akken taḍsa telha i tdawsa. Telha i ṣṣeḥḥa, i tezmert. D yiwen ur nessemɣar ara iman-is. Annect-agi d aɛbel cmaḍ-ik akk. Akka, tezgiḍ mačči deg yigenni tleḥḥuḍ am kra. Neẓra d akken d yiwen unaẓur i yettabaɛen akkagi s lqerb yakk ayen i iḍerrun. I wayen yeɛnan yakk Leqbayel, tettabaɛeḍ, teẓreḍ d acu neɣ amek ttilin watmaten-ik di tmura nniḍen. D ṣṣeḥ, oui. Anɛam. U daɣenni, nwala asebter-inek neɣ la page-inek n Facebook. Dinna nufa aṭas inaẓuren i yellan d imdukal-ik. Meɛna les fans mačči aṭas i yellan. Acu ssebba n waya? Wellah, ma ḥṣiɣ, ur ẓriɣ ara, mais, Ad k-d-iniɣ. Inaẓuren, oui. Axaṭer ur ẓrin ara belli aql-ik di Facebook. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d tidet. Ur ẓrin ara. D tidet, u akken daɣen, medden daɣen xedmen cwiya, ur ttruḥu ara aṭas s waṭas ar l'internet. Comme j'ai pas l'internet deg uxxam, donc occasionnellement kan akka. Mais tout, Ça me fait vraiment plaisir de, mais il y a واحد 3 jours de ça, Ferḥati, qui je passe le bonjour. Yecri-d un mot sur Facebook, mačči d yiwen lferḥ d ameqqran, et pourtant, il est là, ça fait واحد أكثر من 10 ans, voilà, 10, 15 ans, là, je sais pas, moi, là. Ça m'a fait vraiment un grand, grand plaisir. Il y a aussi Azul, autrefois, mais c'est extraordinaire. Bon, les fans, là, bon, ur ẓriɣ ara, c'est-à-dire, ur ẓriɣ ara meḥsub, mais win i d-iketben ass-a, win ur d-yektib ara, balak ur d-yufi ara, neɣ ur ẓriɣ ara amek. Balak, c'est par manque d'information. Aha. U ma yella bɣan medden ad ak-d-siwlen neɣ ad ak-d-arun, d acu ara sen-tiniḍ, amek i zemren ad xedmen? Il n'y a aucun souci, tura, s'ils veulent m'appeler, je donne le numéro de téléphone, il n'y a pas de problème. Je ferme jamais mon numéro de SMS, mon portable. Ma d-giɣ kan xedmeɣ ɣef les minutes, donc ɣur win i d-isiwlen, yettṣuni, ɣur yettṣuni ara, je suis un couteau. Donc, hada, je peux laisser mon numéro de téléphone, le Facebook, c'est Ahmed-8 Zerrouki hotmail.fr, voilà. Ça, voilà. Ahmed-8 Zerrouki, Z E 2 R O U G I, arobase hotmail.fr, voilà. Neɣ yella daɣen mi s-qqaren la boîte email ula di, ixdem di la jaquette-agi taneggarut, c'est Z, un point, E 2 R O U G I. Z, un point, E 2 R O U G I. C'est-à-dire Zerrouki, acu iferq kan gar le Z d le E, il y a un point. Akka. @live.fr. C'est l'adresse email. Email i wakken ad ak-d-arun. Voilà, donc Z, gar Zerrouki, acu d, gar le Z d le E, un point, il est un point, en live.fr. Ma bɣan, win i d-yebɣan ad d-isiwel neɣ acu, je donne le numéro de téléphone, c'est 0560 72 28 56. Voilà. 560 28 56. 72 28 56. Akka. Voilà. Ma tebɣiḍ, anɛam. Voilà. Voilà, am d-iniɣ, j'ai pas vu le temps passer. Écoute, sincèrement, aql-i ferḥeɣ mliḥ, mliḥ, parce que je m'y attendais pas. Franchement, je m'y attendais pas. Il y a plein de gens qui écoutent la radio Numidia, am d-iniɣ aussi, normalement, kemmini am nxeddem taqubbet, Sonia. Tanemmirt, tanemmirt-ik a gma. Parce que tu, quand même, txedmeḍ dagi, txedmeḍ à l'étranger, c'est quand même la moindre des choses, c'est de te rendre un très, très grand hommage pour toi, parce que txedmeḍ avec peu de moyens, tefkiḍ aṭas, am uɛeqqa umur i d-fkan zzit, yessenfɛen akk yes lɣaci. Tanemmirt. Un grand merci pour toi. Tanemmirt-ik. Siniɣ azul i gma-tneɣ Ṭariq, i d aɣ-d-issawlen ula d netta yebɣa ad yettekki. Azul fell-am a weltma-tneɣ Sonia. Azul a gma, anda tettiliḍ? Nekk ssawaleɣ-d si tmurt, si Tubiret. Si Tubiret. Lɛeslama-inek, atan yid-neɣ gma-tneɣ Ḥmed Zerrouki, asawaḍ ar ɣur-k, mačči aṭas i d-mazal. Siniɣ azul fell-ak i gma-tneɣ Ḥmed, gma-tneɣ Buǧemɛa. Azul fell-ak. Nekkini bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli nekk lliɣ membre de l'association dagi, en même temps ṭṭfeɣ une troupe de danse folklorique, ayen yeɛnan, yettma ccɣel les traditions, Leqbayel et tout. C'est une troupe qqaren-as Tiwizi. Nxeddem pas mal de festivals, akken des concours, neffeɣ d'ailleurs même à l'étranger. Nxeddem dagi au niveau national, yeɛni, akid. Yettma lḥaǧa i nezmer s-yes ad nɛawen tamaziɣt i wakken ad tt-id-nessebgen. Akkagi. Ad tt-id-nessebgen di tmura nniḍen, u ad sent-nessebgen les traditions-nneɣ, u daɣen yettma ccɣel ur ilaq ara, akken qqaren akken ad nenker tajaddit-nneɣ. Tfehmeḍ amek? Parce que tura, di lmumu-agi llan wigad ahat yettun cwiya si tjaddit-nni, wigad ur yeẓrin ara les traditions-nneɣ, Tfehmeḍ-iyi-d amek? Ça veut dire, nekkni yettma ur nebɣi ara ad nessettu i lǧil d-iteddun les traditions-nneɣ, leɛwayed-nneɣ, yettma toujours ilaq ara nettu ansi d-nekka nekkni. D awal lɛali tenniḍ, tanemmirt. Yesselmek. Tanemmirt-ik a Ṭariq. Ḥmed. Zemreɣ ad hduɣ sslam, ulac uɣilif? Ulac uɣilif, tizlit n Ḥmed Zerrugi dɣa. Bon, sɛiɣ ad hduɣ sslam-iw akk i lɛerc Amceddal. Ad hduɣ daɣen sslam-iw i la famille Midoun i yellan deg Imceddalen, i weltma Naɛima akked wergaz-is Lyas i yellan di Marikan, d la famille Minaṣriya, ɛemmi Ɛli, xalti Seɛdiya, Lḥusin, Yasmina, yelli-s Amal, ad sen-hduɣ akk sslam. Wa ad hduɣ sslam-iw kenwi, ad ken-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef Tanemmirt, atan Naɛima tesla-d i teɣri-k, tura-d dagini di Salon Radio Numidya, tenna-yak tanemmirt a Ṭariq a gma. Yesselmek, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt, ruḥ di lehna a gma-tneɣ Ṭariq si Tubiret. Ar tikkelt nniḍen, Raḥima, ur ẓriɣ ara ma yella d acu ad d-ternuḍ kemmini. I d acu ad d-iniɣ, aql-aɣ di taggara n l'émission. Et puis, wid ur nessin ara Ɛellawa, isem-is, ttuɣaleɣ tura alma d Ɛellawa-nni Zerruqi. Alors, Ḥmed Zerruqi, ass-agi découvrin-t-id grâce à la radio Numidya. La radio-agi nḥemmel aṭas, aṭas, deg mi tt-id-ndécouvre aql-aɣ deg-s kan. Et puis, ssarameɣ-as ad ikemmel deg ubrid lɛali, d aya ad d-iniɣ. En tout cas, c'est de belles chansons qu'il a. Sɛiɣ yiwet lḥaǧa ad tt-id-iniɣ. Il y a une amie qui va partir en Algérie bientôt. J'espère qu'ad d-tawi tasfift-agi. D aya ad s-iniɣ. Ncallah. Tanemmirt. Ma tufa cmu-as atan les coordonnées nesɛa-mt, ay tessiwel-d, netta. Je crois que tenniḍ-as i winna tura belli ad tt-id-taf di Tizi Uzzu, puisqu'elle est de Tizi. Tella, tella. Donc, ad tɛeddi kan deffir la gare routière. La gare routière. Le premier bâtiment sur la gauche, ma tella Tizi Uzzu, c'est le premier bâtiment sur la gauche. Il y a un disquaire dinna, xaṭer ixeddem akked l'éditeur-nni, donc forcément ad tt-taf dinna. D aya ad ḍelbeɣ, kul ass teqqar-iyi-d acu am-d-awiɣ, acu am-d-awiɣ, atan ufiɣ-d acu ay d-awiɣ. Akkagi, tanemmirt. C'est gentil. Merci beaucoup. Allez. Tanemmirt, atan Belqasem si Florida, yenna-yak-d tesɛiḍ sin n les comptes, tura mi d-yesla s Facebook, yekcem yufa tesɛiḍ sin, yenna-yak-d anwa deg-sen i tesseqdaceḍ s waṭas, u yenna-yak tanemmirt ɣef tezlatin-ik. Bon, sseqdaceɣ s waṭas Ahmed-8-nni Zerrouki, akked le site-nni Hotmail, Z, Zerrouki, Z, Z-nni un point, zerrouki@live.fr. FR. Akkagi, ihi, wakken ad ak-d-iceggeɛ srid ancad neɣ l'invitation, akken ad yemmeslay yid-k, yenna-d yesḥassef ur yezmir ara ad d-iɛeddi ar usawaḍ, xaṭer atan di lxedma i d-isell lawan-agi, yettsellim fell-ak aṭas, aṭas, yeqqar-ak afud iǧehden. Atan ihi wagini d gma-tneɣ Belqasem i d aɣ-d-yuran si Hollywood, Florida. Am akken daɣen i d aɣ-d-yura Nurdin si Louisiana, ula d netta di lxedma i yella. Yenna-d maca sliɣ yakk i wayen i d-yeqqar Ḥmed Zerrugi, tanemmirt, tanemmirt irkelli ɣef tezlatin-is akked leqdic-ines. Ad as-iniɣ tanemmirt-ik ula d keččini, a gma. Atan asiwel aneggaru n tmeddit-agi sɣur Muḥemmed si Uqas. Azul. Azul fell-awen. Anṣuf yes-k. Azul. Kečč i d asiwel aneggaru. Atan tura yettaḥ-iyi-d nnuba. Ddula la connexion. Akkagi ihi, ncallah ad serrḥen akkagi waman, wa tuɣaleḍ ad tesɛuḍ l'internet deg uxxam. Ncallah. Nniɣ-am sliɣ-d di le début. Ehe. D acu as-tiniḍ i Ḥmed Zerrugi? Ula k-d-selleɣ ara akken ilaq. Amek? Akka. D acu as-tiniḍ? Nniɣ-am, juste. Juste acu? Ur d-sliɣ i wayen i d-tenniḍ mbeɛd. Nniɣ-am juste ass-nni, c'est un plaisir ad neḥḍer did-s. L'encourager un peu. En réalité, je l'écoute pas. Mais peut-être. Ur tessineḍ ara uqbel? Non, ssneɣ les chansons exactes, akken as-neqqar nekni ur teḥfiḍ ara bien. Anɛam. Ulac aɣilif. Ulac aɣilif, atan Mesɛud di Tubiret, la d-yeqqar azul, afud iǧehden i gma-tneɣ Ḥmed Zerrugi, Arezqi si Lezzayer daɣen kif kif. Yakk imsefliden i d aɣ-d-itebɛen tameddit-agi, ssaramen-ak ad trebḥeḍ akkagi, a Ḥmed, sya ar zdat di leqdic-agi-inek. Irbeḥ, ncallah. Parce que irbeḥ ula nekk ass-nneɣ kter. Tanemmirt. Ur ẓriɣ ara, ur d-nemmeslay ara ɣef tsertit, i wakken ad ẓreɣ tamuɣli-inek keččini ɣef ikubar-agi i iqeddcen, ur d-nemmeslay ara ɣef tmaziɣt, ur d-nemmeslay ara ɣef aṭas n tɣawsiwin. Nekkini ad ak-d-iniɣ mačči d tuttra ara k-fkeɣ, ad k-ǧǧeɣ asawaḍ, d kečč ara d-yilin, ad d-tiniḍ d acu yellan deg wul-ik, neɣ d acu ɣef ay tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ, ur k-id-nesteqsa ara ass-agi. Teẓriḍ tura ma thedreḍ ɣef tsertit, wala iggal deg ugar, wa tamneḍ. Taswiɛt n udrim, taswiɛt win ixedmen, win ad d-inin, win iheddren dagi di, enfin, je parle dagi di Lezzayer, wid i d-iheddren ɣef tmaziɣt, ila deg ccek. Tuɣal neṭeb, nexdem tikti deg-neɣ laman. Safi tura mdina tabaɛ parti politique neɣ acu, msidba, ur tabaɛ la parti politique la rien du tout. Lakin kan lɛibad lhan kan deg lehmum-nsen. Tura balak sɛiɣ ciṭuḥ n zzher, akkagini, isem-is, sxunt cwiṭ lgiṭar, akkagini ttakeɣ-d ayen iwulmen i wakken bnadem ad yexfef cwiya, xerṣum psychologiquement. Wama ur d-igri wacemma. La tasertit, la rien du tout. Tura win ixeddmen taqbaylit seg wul-is, ad yaf taqbaylit-nni deg wul-is kan akka, akka. Ma d wigi-agi i yesseqdacen, akka ttafeḍ, nwala les exemples mačči d yiwen, mačči d sin, mačči d tlata, les partis politiques, ad k-d-iban akkagini, netta akka isem-is, tadrimt s lbala, wayeḍ meskin yettsufri, neɣ yemmat wayeḍ yedderɣel, wayeḍ yegzem uḍar-is, neɣ acu, ad s-ttaken 400,000, wayeḍ wwin ayen din. Acu n dinna, ccɣel am akken, nekkni s Leqbayel, on est connu plutôt des individualistes, wala akken nniḍen. Mais ḍemɛeɣ ad neddukel. Ṭṭmeɛ-agi n tdukli-agi, c'est-à-dire, jamais deg ṭṭmeɛ-agi n tdukli n teqbaylit, neṭṭef. Voilà. Ncallah, wamek i tettwaliḍ tamaziɣt sya ar zdat? Tamaziɣt, acu am d-iniɣ, yella wacu yellan. Yella wacu, tella tafat. Yella usirem, voilà. Du moment qu'il y a un pas, il y a une volonté. Tfehmeḍ, il y a une volonté ar zdat. Ncallah, c'est-à-dire, ad ugad ad d-ibedden des gens sincères, parce que qwan lɛibad n faux, mačči juste. Tfehmeḍ, tura mi kun amnif, d lɛibad n juste ad d-ibedden, d lɛibad n ad d-ibedden, isem-is, ay yeṭṭfen afus i ugad i yebɣan akken i tafat, ad ṣawḍen anda akken i nebɣa. Ncallah, tanemmirt tameqqrant ihi, u ssarameɣ, nniɣ-ak-d tabɣest lakked ufud iǧehden di leqdic-ik. Nessaram sya tasawet ad yili yisem-ik deg les affiches, i wakken ad txedmeḍ timeɣriwin, wa tettekkiḍ di tfaskiwin, wa tettekkiḍ akkagi yal tikkelt i mi ara d-yili kra n leqdic deg wayen yeɛnan idles-nneɣ. Merci Sonia, mi ibarek Rebbi mliḥ, mliḥ. Ẓriɣ acu comment tu remercies, juste des mots, yeɛni, ikemlen i wakken ayen i d-nniɣ balak drus, mais teẓriḍ belli c'est venu du cœur, mi ibarek Rebbi, merci pour l'invitation, merci pour tous les gens qui m'ont appelé, qui m'ont pas pu appeler, qui sont à l'écoute, sinon, voilà, voilà, ana deg wayen i txedmem, voilà. Tanemmirt. Tanemmirt-ik s lferḥ d ameqqran, s tumert i k-id-nettmagar yal tikkelt, ma akka d-nniɣ, nessaram-ak iḍ ameggaz, tanemmirt imi teqqimeḍ yid-neɣ, u ad nuɣal ad nemlil di lehna mi ara d-yeffeɣ umaynut nniḍen. Nekkni qqiment-aɣ-d 28 dqayeq ad tent-nesɛeddi akkagi s tezlatin n tesfift Tamɛict bninen n Ḥmed Zerrugi, sin akin ad mlilem lakked Zakiya Sɛid, ad tɛiwez yid-wen ar usawaḍ. Ṭaher ad yili ɣef tmacinin. Tanemmirt-ik a Mass Ḥmed Zerrugi i tikkelt nniḍen. Merci akk, tanemmirt-nwen kunwi yellan akk dinna, am Cmini, am Ṭaher, am Zakiya, am Ḥakima, akken ma tellam dinna, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tameqqrant mliḥ mliḥ. U s kra n win d-iseqsan fell-i, vous lui passez un très grand bonjour. Tanemmirt. Ula d nekkni nettsellim fell-ak mačči d kra. Tizlit taneggarut ara nbudd sɣur Ḥmed Zerrugi, ad tili akk di lmend-nwen. S timlilit yid-wen ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, d inebgi nniḍen srid deg usadrar-nwen. Sir imir, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, u bqaw ɛla xir. Ur d-iyi-ttaǧǧa leɛmer-iw anida-kem. Xaqeɣ-k si yaf ul-iw qesdeɣ-kem. Ur d-iyi-ttaǧǧa leɛmer-iw anida-kem. Xaqeɣ-k si yaf ul-iw qesdeɣ-kem. Nekk si zik i nemyussan akken i d-nebda tikli. Neɣ teẓriḍ i d-yuɣen acḥal wwiɣ d ccḥani. Nekk si zik i nemyussan akken i d-nebda tikli. Neɣ teẓriḍ i d-yuɣen acḥal wwiɣ d ccḥani. Ur lliɣ seg widen i kem-ran iwata-yi. Afesleɣ-d wwiɣ-d iḥiḥan tunseḍ-iyi. Ur lliɣ seg widen i kem-ran iwata-yi. Afesleɣ-d wwiɣ-d iḥiḥan tunseḍ-iyi. Ur d-iyi-ttaǧǧa leɛmer-iw anida-kem. Xaqeɣ-k si yaf ul-iw qesdeɣ-kem. Ur d-iyi-ttaǧǧa leɛmer-iw anida-kem. Xaqeɣ-k si yaf ul-iw qesdeɣ-kem. Asmi akken i tejreḥ tasa ma d ula ḥlilit yuɣen. Nniɣ ur ttidireɣ ara usaḍ i d-iɣ-d-iqqimen. Asmi akken i tejreḥ tasa ma d ula ḥlilit yuɣen. Nniɣ ddunit tekfa usaḍ i d-iɣ-d-iqqimen. Tjebdeḍ tewwiḍ-d nniɣma ḥninen. Aferred iṭij n ccetwa fell-asen. Tjebdeḍ tewwiḍ-d nniɣma ḥninen. Aferred iṭij n ccetwa fell-asen. Ur d-iyi-ttaǧǧa leɛmer-iw anida-kem. Xaqeɣ-k si yaf ul-iw qesdeɣ-kem. Ur d-iyi-ttaǧǧa leɛmer-iw anida-kem. Xaqeɣ-k si yaf ul-iw qesdeɣ-kem. Ala kemm i d ay ufaɣ, afeɣ-kem i wul d ddwa. Gar ifassen-iw mi kem-sreqseɣ, ẓẓayen yennefsusa. Ala kemm i d ay ufaɣ, afeɣ-kem i wul d ddwa. Gar ifassen-iw mi kem-sreqseɣ, ẓẓayen yennefsusa. Ala ar ɣur-m i d ad regleɣ s isefra. Yis-m kan i ttlaqabeɣ tilufa. Yal ar ɣur-m i d ad regleɣ asnitra. Yis-m kan i ttlaqabeɣ tilufa. Ur d-ittaǧǧa leɛmer-iw anida-kem. Xaqeɣ-k si yaf ul-iw qesdeɣ-kem. Ur d-ittaǧǧa leɛmer-iw anida-kem. Xaqeɣ-k si yaf ul-iw qesdeɣ-kem. Radio Numidya. Azul fell-awen, nekk d Ḥmed Zerrugi, teslem i Radio Numidya. Xas uɣet tcuḥ ddunit, nezga neḍsa. Xas ssehṛ-nneɣ diri-t, necmumeḥ lebda. Xas uɣet tcuḥ ddunit, nezga neḍsa. Xas ssehṛ-nneɣ diri-t, necmumeḥ lebda. Nelluẓ ara i leɛmer nessuter ḥedd, nexdem tiɣezwa. Ula d ibawen neclen, nelluẓ ara i leɛmer nessuter ḥedd, nexdem tiɣezwa. Ula d ibawen neclen, si taddart nenfeq. At zik ur ḍlimen ara, neffeɣ nimɣuren. Tajmilt-im kemm a yemma, xas ma tselqed. Xas uɣet tcuḥ ddunit, nezga neḍsa. Xas ssehṛ-nneɣ diri-t, necmumeḥ lebda. Ala necnu, mačči d cciɛ i ɣ-d-icqan, ur nettzuxxu. Nekni seg idur imeḍban, ala necnu, mačči d cciɛ i ɣ-d-icqan, ur nettzuxxu. Nekni seg idur imeḍban, nenfa-s ad tleḥḥu. Azul fell-awen, nekk d Ḥmed Zerrugi, teslem i Radio Numidya. Oh, a mmi, ad timɣureḍ, yemma-k d nekk ay k-nḥemmel, yemma-k d nekk ay k-nḥemmel, baba d yemma ay d k-ḥemmlen. Tesseḥmaḍ axxam mi d-luleɣ, leɛmum lexwal i d-jemɛeɣ, mkul Kul wa yenna-d ɣur-i tecweḍ, tzerɛeḍ lferḥ deg wulawen. Yemma-k deg Rebbi ad ak-terḍu, la k-tettbibbi lebda ḥebbu, deg iẓidanin ad k-tesseṛwu. Acḥal i teɛzizeḍ i tmuɣli, ad k-tettṛebbi, ad k-tessedhu, s tmucuha-nni ad k-d-teḥku, s ufus-is ad ak-teslufu. D tagi i d tasa n tasa. Ar ɣur-s a Rebbi k-yifen, tufrareḍ-d akk nnig medden, ala keččini i icebḥen. D tagi i d tasa n tasa. Lahu, lahu, daddac, daddac. S useḍsu-nni bant-d tɣalac. Ḥerz-iyi mmi, ḥerz akk arrac. Ḥerz-iyi akk widen ɛzizen. Yella dda, yella ḥellu, ɣur Sidi Rebbi ad nedɛu, wid ur t-nesɛi ad t-nesɛu. Amin. Yelha win ur nqeṭṭeɛ layas. Yella dda, yella ḥellu, ɣur Sidi Rebbi ad nedɛu, wid ur t-nesɛi ncallah ad t-nesɛu. Yelha, yelha ur yessaramen. S kra nmenna zik-nni, ur newwiḍ ɣur-s ass-a, tamɛict ifellaḥen-nni ixeddmen axxam lexla. S kra nmenna zik-nni, ur newwiḍ ɣur-s ass-a, tamɛict ifellaḥen-nni ixeddmen axxam lexla. Sɛiɣ taqeḍɛit n wulli, nerna aqjun d amwansi, sanda nruḥ yid-neɣ yedda, nexdem tamazirt-nni, seg-s nečči imekli imensi, nerna awtul d ṣṣyada. Tesruḥ-d ɣur-i s tuffra, xas akka lḥal iɛedda, d-nemmiḥku akk aya, xerṣum ad t-id-nesmekti. Xas ruḥ-d ɣur-i s tuffra, xas akka lḥal iɛedda, d-nemmiḥku akk aya, xerṣum ad t-id-nesmekti. La la la, la la la. Tecfiḍ ass-n di ccetwa, asemmiḍ d ideflawen, lkanun necɛel lɛafya, ddexxan yeɛma-yaɣ allen. Tecfiḍ ass-n di ccetwa, Radio Numidya. Asemmiḍ d ideflawen, lkanun necɛel lɛafya, ddexxan yeɛma-yaɣ allen. Seg uḥur nehlik ara, nerna ur yettaḍ ṣṣfa, necraḥ n wulawen. Iɣli rrejs s ḥma, ɣlay tamzirt i d-yewwḍen, s wat uẓaḍ i ɣ-yuɣen. Tamurt akken nesɛa-tt d ayla, taddart ur nebɛid ara, tagut fell-as mi tersa, terna-d ccbaḥ i wallen. Tamurt akken nesɛa-tt d ayla, taddart ur nebɛid ara, tagut fell-as mi tersa, terna-d ccbaḥ i wallen. Atta tafsut icebḥen s nnwar-is d tizegza, nemyexẓar allen s allen, nemsefham neffeɣ ɣer berra. Atta tafsut icebḥen s nnwar-is d tizegza, nemyexẓar allen s allen, nemsefham neffeɣ ɣer berra. Tafukt tesseḥmu ulawen, nemyuṭṭaf ifassen, nerra-tt i lweɛd d tazzla, nettazzal ur ɣ-d-iḥebsen, nefka ttriḥ i wulawen, widak tecrek lemḥibba. Am yefrax i d-iqefḍra, s tlelli i d-nesɛa, d necliɛa deg win neɣwa, ddunit nekkni tt-ifurṣen. Am yefrax i d-iqefḍra, s tlelli i d-nesɛa, d necliɛa deg win neɣwa, ddunit nekkni tt-ifurṣen. Anebdu iṭij yeḥma, tafejrit imeksawen, iṛwa-d lmel si lexla, nekkni seg wid s-iferḥen. Anebdu iṭij yeḥma, tafejrit imeksawen, iṛwa-d lmel si lexla, nekkni seg wid s-iferḥen. Iɣik teqcict i d-yenna, ur d-yufrar s ufella, yak neswa-t akk d iniɣman, imi d deg ucmux lebda, makken i d-tkecmeḍ si tala, ay ẓidit d isemmaḍen. Ddunit cḥal telha, am unebdu am ccetwa, lexrif d tefsut nezha, temɛict anwa tt-imillen. Ddunit cḥal telha, am unebdu am ccetwa, lexrif d tefsut nezha, temɛict anwa tt-imillen. Ddunit cḥal telha, am unebdu am ccetwa, lexrif d tefsut nezha, temɛict anwa tt-imillen. Ddunit cḥal telha, am unebdu am ccetwa, lexrif d tefsut nezha, temɛict anwa tt-imillen. Ddunit cḥal telha, am unebdu am ccetwa, lexrif d tefsut nezha, temɛict anwa tt-imillen. Ddunit cḥal telha, am unebdu am ccetwa, lexrif d tefsut nezha, temɛict anwa tt-imillen. Xas uɣ tcuḥ ddunit, nezga neḍsa. Xas zzher-nneɣ diri-t, necmumeḥ lebda. Xas uɣ tcuḥ ddunit, nezga neḍsa. Xas zzher-nneɣ diri-t, necmumeḥ lebda. Nelluẓ ara i leɛmer nessuter ḥedd, nexdem tiɣezwa. Ula d ibawen neclen, nelluẓ ara i leɛmer nessuter ḥedd, nexdem tiɣezwa. Ula d ibawen neclen, si taddart nenfeq. At zik ur ḍlimen ara, neffeɣ nimɣuren. Tajmilt-im kemm a yemma, xas ma tselqed. Xas uɣ tcuḥ ddunit, nezga neḍsa. Xas zzher-nneɣ diri-t, necmumeḥ lebda. Radio Numidya. Mačči d cci i ɣ-d-icqan, ur nettzuxxu. Nekni seg idur imeɣban ad necnu. Mačči d cci i ɣ-d-icqan, ur nettzuxxu. Nekni seg idur imeɣban, nenfa-s ad tleḥḥu. Anda i teḥbes ad tt-nwiɛu, deg-neɣ mac tfan. Ad s-yini ad at-niru, ttḍsiɣ d awal. Ɣas wa tcuḥ ddunit, nezga neḍsa. Ɣas ẓẓher-nneɣ diri, necmumeḥ lebda. Jamais d nekni, d imizan dagi ixuṣṣ, nbedd neɣli. Mi d-nekker nezwi ammus, akka i d nekni. D imizan dagi ixuṣṣ, nbedd neɣli. Mi d-nekker nezwi ammus, Ḥmed Zerrugi i iɛacen kan d aceɛbi, di laman nettnus. S teḍsa i d-nettaki, xas ma yella nxuṣ. Tuɣal ad tifrir tagut. Tuɣal ad tezzi tefsut. Tuɣal ad tifrir tagut. Tuɣal ad teldi tewwurt. Tuɣal ad tifrir tagut. Tuɣal ad tezzi tefsut. Tuɣal ad tifrir tagut. Diri wi qeṭɛen layas. Ad yali wass, ad yali wass, yali wass, yali wass, ad yali wass, ad yali wass, yali wass, yali wass, ad yali wass, ad yali wass, yali wass, yali wass, ad yali wass, ad yali wass, yali wass, yali wass, ad yali wass, ad yali wass, yali wass. Azul fell-awen, nekk d Ḥmed Zerrugi, tsellem i Radio Numidya. Ay din tettasmeḍ mi tɛeddaḍ tilisa. Ḥkuḍ tettafeḍ deg ulɣim ayen ur nella. Ay din tettasmeḍ mi tɛeddaḍ tilisa. Ḥkuḍ tettafeḍ deg ulɣim ayen ur nella. Ula taẓrut tezgileḍ, tesgrirdeḍ si lǧedra. Anda ixuṣ ad s-tesxelfeḍ, d kemm i yessefrayen akka. Ula taẓrut tezgileḍ, tesgrirdeḍ si lǧedra. Anda ixuṣ ad s-tesxelfeḍ, d kemm i yessefrayen akka. Tismin tewɛer. Tismin tewɛer, ur teǧǧiḍ ḥedd d amxalef. Tcekriḍ ad tqabɛeḍ, xas ul-im ad yesḥissef. Tismin tewɛer, ur teǧǧiḍ ḥedd d amxalef. Tcekriḍ ad tqabɛeḍ, xas ul-im ad yesḥissef. Lḥedd-nni di teẓrbeḍ, ur t-itthuddu ula d ilef. Amsegnawen d ixfifeḍ, din yella din yesselqef. Lḥedd-nni di teẓrbeḍ, ur t-itthuddu ula d ilef. Amsegnawen d ixfifeḍ, din yella din yesselqef. I wasmi teččḥeḍ.